အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာမြန်မာ Ghost Story Channel ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေကျွန်တော် Channel ကနေအခုတင်ဆက်ပေးခြင်းတဲ့ဇလန်းလေးကတော့မုတ်ဆိုးဖို့တည်နှင့်ဩဃာတတစီမဲလုံးနဲ့ဇာပနာနေဆွဲများဆိုတဲ့ဇလန်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီဇလန်းလေးကိုမတင်ဆက်ပေးခင်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ Channel လေးကို Like and Subscribe လုပ်ပေးဖို့အတွက်လည်းအားလုံးကိုတောင်းဆိုလိုက်ပါစေခင်ဗျာဥပေါ်လူနဲ့အောင်ဖေထွက်ခွာသွားတဲ့မြင်ကွင်းကိုကြည့်ပြီးတော့မဲလုံးတယောက်ကလည်းမျက်ရည်များကြဆင်းလျက်ရှိပါတယ်သူတို့ဆရာဖြစ်တယ်ဆရာဖို့တည်နဲ့သူတို့တွေပျော်ရှင်စွာစောင့်နှောက်ကြပုံအန်ဒီရဲ့ဂျုံတဲ့ခါမှာတယောက်နဲ့တယောက်ကူညီတိုက်ခိုက်ကြပုံများလည်းရုပ်ရှင်ပြကွက်လို့တကွက်ချင်းပြန်ပေါ်လာခဲ့ပါတယ်။တင်းတင်းလိုင်ကိုသတိရမိတဲ့ခါမှလည်းသူ့ရင်ဘက်ကိုအဲ့နဲ့ထိုးဆွတယ်လို့ခံစားရတယ်။အောင်ဖေနဲ့ဥပုပ်လူမြင်ကွင်းကနေပြကွက်သွားမှမဲလုံးကလည်းတောတွင်းထဲကိုဝင်ရောက်သွားခဲ့ပါတယ်။မဲလုံးကလည်းလက်နက်အဖြစ်ကတော့တူမီတနက်နဲ့ရန်တချို့ရှိနေတာ။တောလိုက်တမြောင်နဲ့ဥပုပ်လူပေးခဲ့တဲ့ဓာရှိတက်လက်ကြောဘက်ရဲ့အတွင်းရောင်နဲ့ရိတ်ခါတချို့ကလည်းကြံပါသေးတယ်။မဲလုံးကလည်းတောတွင်းထဲကိုဝင်ခဲ့တယ်။သူကလည်းလက်သီးကိုစုပ်ပြီးတော့အန်ကျိတ်သွားခဲ့တာပေါ့။သူ့ဆရာကိုတတ်သွားတယ်ဩဃာတလူရိုင်းများကိုလည်းရောက်တဲ့လောက်တက်သွားမင်းလို့လေတွေးထားခဲ့တာတိပိရင်တပိန်အောင်မှထိုင်ပြီးတော့လူရိုင်းများကိုဘလို့တိုက်ခတ်ရမယ်ဆိုတာတွေးတော့နေမိတာပေါ့သူမှလည်းတနတ်နဲ့ရမ်းမုံတချို့ရှိတော့လေမကြခင်ကုံသွားမှဖြစ်ပြီးတော့လူရိုင်းမြီများရှိနေသည်ဆိုတာလေသူကမသိသေးနောက်အားနေချက်တစ်ခုကတော့လူရိုင်းများကလည်းနေမြီကျွမ်းကျင်သူဖြစ်တယ်မဲလုံးကတော့အခုနေမြီကိုအရင်ဆုံးကျွမ်းကျင်မှုရှိစေရန်လေ့လာရမယ်လို့တွေးလိုက်ပြီးနေမြီကျွမ်းကျင်သွားမှသာရန်သူစခန်းကိုရှာပြီးတော့ရန်သူအင်အားကိုတွက်ချက်ပြီးတော့တယောက်ချင်းခြုံကိုတိုက်ခိုက်ပြီးတော့တက်ဖြတ်ရန်တွေးထားတာပါလုံးလုံးစဲသူနားမဲ့နေရကိုရှာမှမဟုတ်လို့လေတော်တွင်ထဲမှာစံတဝဝနဲ့တွာလာနေရင်အမွေးဘယုံကြီးတကောင်တွေ့တဲ့ခါမှာတော့ဂဲလုံးများကောက်ပြီးတော့လိုက်ပေါက်တယ်။တနတ်နဲ့ပြစ်ခတ်၍ရတော့လေလူရိုင်းများကြားတော်မှာဆိုတာကြောင့်မပြစ်ခတ်ဘဲနဲ့ဂဲနဲ့လိုက်ပေါက်ပါလေ။ယုံအားလည်းအလွန်လှင်မြန်တဲ့အကောင်မလို့လှင်မြန်စွာခုံပေါက်ပြေးပြီးတောင်ချီရဲ့ခြုံကြီးတစ်ချုံတွင်ကိုဝင်သွားခဲ့ပါလေ။ယုံလည်းလက်မလျှော့လို့တဲ့မဲလုံးကတော့တောင်ချီကိုရောက်လာပြီးတော့ဒုံချောင်းတစ်ချောင်းကိုကင်ပြီးယုံကိုလိုက်ရှာခဲ့တယ်။ခြုံပေါက်ကိုဒုံးနဲ့ရိုက်ပုတ်တော့လေခြောက်လန့်တော့လေယုံကထွက်မလာတဲ့အတွက်ခြုံပုတ်ဘေးဘက်လေးကိုလိုက်ကြည့်ရမှာတော့ခြုံပုတ်ရဲ့အနောက်မှာလှိုင်ကူပေါက်တစ်ခုကိုတွေ့ရပါတယ်။တက်တက်မမတ်ဝင်လိုက်ရင်ကြက်တဲ့အတွက်လည်းဘေးဒီဆောင်အနေထားနဲ့ဝင်ရတယ်။မဲလုံးကလည်းလှိုင်ကူတွင်းထဲကိုဝင်ပြီးနှစ်ဖူးစီးဓာမီကိုဖွင့်လှိုင်ကူတွင်းထဲမွေးလိုအနေရရှိတဲ့အကောင်များရှိမရှိကိုကြည့်ရမှာတော့မတွေ့ရတဲ့အတွက်လည်းအခုနေရာမှာစခန်းချရန်ရွေးချယ်လိုက်ပါတယ်။ဂူတွင်းမန်းကလည်းစိုက်ပေပက်လက်ခန့်ကျဲဝင်းပြီးတော့အောက်ခြေမှာလည်းဂဲလုံးများကလည်းကြောက်စလိအချွန်တက်များရှိနေတာ။လေဝင်လေထွက်ကောင်းမွန်ပြီးတော့နေနေထိထိရှိတဲ့အတွက်လည်းနေရထိုင်ရအဆင်ပြေပါတယ်။ပျောက်သွားတဲ့ဂျုံကိုတော့လှိုင်ကူတော့တနေရာမှာတွေ့တာကြောင့်ရိုက်တက်လိုက်တယ်လေ။ထုပ်ပိုးများကိုလည်းလှိုင်ကူတွင်းထဲမှာထားခဲ့ပြီးတော့အပြင်ကိုထွက်ထင်းကြောင်များလိုက်ရှာပြီးတော့ဂူတွင်းထဲကိုပြစ်သွင်းလိုက်ပါတယ်တောင်ကုန်းတနေရာမှာလည်းဝါမင်များတွေ့တာကြောင့်ဝလုံးတစ်လုံးကိုခုတ်ဝစီများခုတ်ပိုင်းပြီးတော့အနီးနားချောင်းလေးရလဲဝါကြီးတောင်းနဲ့ရေးသေးလာခဲ့တယ်ဝါရီကွက်လေးတစ်ခုကိုလည်းပြစ်လုပ်ခဲ့ပါတယ်ထင်းကြောင်များတော်တန်ရတဲ့ခါမှာတော့လှိုင်ကူတွင်းထဲကိုဝင်ပြီးမီးမွေးလိုက်ပါတယ်မီးတော့ရလာတဲ့ခါမှာတော့ရုံကိုလည်းအေးစုပ်စားပုတ်မီးကင်ပြီးတော့ဝါကြီးတောင်းကိုမီးတောင်းအနီးနားမှာကတ်ပြီးတော့ရင်နှွေးကြိုထားလိုက်တယ်သူအိတ်ဆိုင်ရံတွက်လဲဂူတောင်းတနေရာမှာကျမ်းပြင်ဦးတော့မညီမညာကြောက်စလစ်ခဲများကိုကြောက်တုံးနဲ့ထုပြီးတော့လည်းညီညာစီရင်ပြုတ်လို့လိုက်ပါတယ်။ယုံသားနဲ့ကလည်းမှွေးပြန့်စာထွက်ပေါ်လာခဲ့တာလေ။မဲလုံးဝါမိုက်ကလည်းတကြုံကြုံနဲ့စားလောင်နေတာကြောင့်လှုပ်ရဆလှုပ်တွေကိုရက်ပြီးတော့ရင်းနှီးတစ်ခွက်ငှဲ့တော့ပြီးယုံငင်ပူပူလေးကိုဖဲ့စားလိုက်ရင်းနှီးချမ်းပူပူလေးကိုလည်းတပူပူမှုတ်တော့လိုက်နဲ့ရှိနေပါတယ်။ယုံသားကင်တဝက်ခန့်ကုံအောင်စားပြီးတော့ဗိုက်ပြေသွားတာမှလို့လေကြံတဲ့တဝက်ကိုနောက်မှစားရင်မိဘုံနဲ့ခက်လန်းလန်းမှအပူပေးပြီးတော့ကင်ထားလိုက်တယ်။ညီညာသွားတဲ့ဂူချမ်းမြေပေါ်မှာပစိုးစုပ်တစ်ထည်ကိုခင်းပြီးကြောဘိုးအိတ်ကိုခေါင်းလုံးပြီးတော့လည်းစောင်းပါလေးတစ်ထည်ထုတ်ချုံရင်းမျက်လုံးမြောက်ကိုမှီးမိထားလိုက်ပါတယ်။အချင်းစိတ်ကတော့မရှိသူ့ရဲ့အတွေးအယုံထဲမှာမိဘများအရေးကလည်းထင်လာခဲ့သူကတော့မိဘမြတ်တာကိုအပြည့်အဝမရရှိခဲ့သူသူ့ဖခင်လည်းလက်ကြောမတင်အရက်တကနေတကလှည့်သွားပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရတယ်ရသမြပတ်ဆံကိုလည်းအကုန်လုံးကုံအောင်ရက်တော့တယ်လေမိခင်ကြီးကလည်းသားသမီးများတပြုံတမျှနဲ့အတွက်ကျုံရအလုပ်ကျမ်းများကိုလုပ်ပြီးတော့ရှာဖွေကြီးမွေးရတယ်မဲလုံးရဲ့အကုန်နဲ့အမအရွယ်ရောက်ပြီးတော့မှအနေငယ်အသက်ရှူချောင်းခဲ့တာလေအကုန်နဲ့မကလည်းမိသားစုအတွက်ရွယ်ရောက်တာနဲ့လှုပ်လို့ရတယ်မိခင်ကလည်းနေဘူးမရှောင်းမိုးရွာမရှောင်းလှုပ်လုံနေရတဲ့အတွက်ကျမရေထိခိုက်ပြီးတော့လေအဲ့ရလေလဲပါတော့တယ်မဲလုံးကလည်းရွယ်သူများចောင်းနေတော့လေចောင်းမနေနိုင်သူများမုံစားရင်လည်းမစားနိုင်သူများအဝတ်စားအစ်စ်ဝတ်ရင်လည်းမဝတ်နိုင်သူ့ဘဝကိုသူအားငယ်နေမိတာရွယ်သူများရဲ့ဈားတွေကိုသွားရင်လည်းမျက်နှာမွေးမှုလို့လည်းအပေါင်းအသင်းမလုပ်ချင်ကြတဲ့အတွက်မဲလုံးကတော့တကိုယ်ကြီးနေထိုင်ပါတယ်အရဖိုးမပေးနိုင်ပြီးမိခင်အားဖခင်ကြီးကရိုက်ရင်လည်းသူကတော့ចောင်းမှာကက်ပြီးငိုရတာမိခင်ရိုက်နဲ့မခံစီရင်အတွက်လည်းသူတက်ဆွမ်းတလောက်ပတ်စံရှာရင်စိတ်ကူးထားပါတယ်ငါးများတဲ့တစ်ချောင်း၄ခွတစ်လက်နဲ့မဲလုံးကတော့ချောင်းတကမြောင်းတကမှာငါးများတယ်ရာဒီပေါ်တီးနံများကိုရှာဖွေခုစုပ်ပြီးရောင်းတယ်လေရလာတဲ့ပတ်စံကိုလည်းတပြားတစ်ချက်မှမချမ်းပဲမိဘများထံကိုအံ့နံတယ်မိုးသေးထန်စွာရွာသွန်းချိန်မှာတော့ခလေးပီပီအစပထမကြောက်လန့်စိတ်ပေါ်မိတာပေါ့ကြောက်လန့်၍အိမ်ပြန်ချင်းတော့လေမိခင်ရိုက်နှက်ခံရမှဆိုးတာကြောင့်အရေးစွန့်ပြီးတော့မပြန်မဲနေတယ်တေလောက်အောင်ကြောက်ရွံ့နေအကြောက်တရားမျိုးကိုခံစားမှုပြီးထိုကြောက်လန့်စိတ်ကနေလွန်မြောက်သွားတဲ့ခါမှာတော့မဲလုံးတယောက်မြည်သည့်အရာကိုမှလည်းမကြောက်တော့အသက်ရလာတဲ့ခါမှာတော့ပိုက်ချတယ်ကွန်ပစ်တယ်အဲငါးများအစုံလုပ်ပြီးတော့လေအိမ်ကိုလည်းထောက်ပံ့သူတို့သုံးဆွဲရန်ငွေတချို့ကိုလည်းခြံပြီးတော့ကြံတာတော့မိခင်ကိုအကုန်လုံးအပ်ပါတယ်။အဲတယောက်တည်းနေရတဲ့လို့စကားနဲ့တဲ့မဲလုံးကတော့ဆက်လိုက်တော့ကွန်ဆာရက်တော့တယ်လာတယ်။မကောင်းတဲ့ရာကိုလုံနေတော့လေသူ့ကိုနားလေအောင်ဆုံးမပေးနိုင်မဲ့သူမရှိတဲ့အတွက်
Melon atau dua pilihan je memang pilih. Tumia biasa kuat je, tumia aku agak jangan yang macam logo lo, melon atau melon. Yang jangan bila outan jalan logo le, tu dah macam tarik. Yang jadi yang pilih bila logo logo pay kuat sana tu le, tu yang mana. Di outan ni bawa aku tiga jam pilih dan ini melon bawa mah. Liza aja le tu dia bola gebar. Tunggu ada melon atau dole o hingga siapa yang ni. Jangan kalian lah tanggung teh malay, zibu pun awak mah cuci jalan ni. Zibu di mian aku kau sana ni ciri kau tu ya. Melon le ciri, mami yang lu nak biar sewen ni. Jawab mahu dia aku kau yang senja bi, jawab aku siapa gebar. Ini dia mahu kau yang miswa le tu senja bi melaya. Jawab mah cini aku tu teh mati le tu le. Abah tu aku mahu sura aku teh cabe mati uli. Melon tu mian ni jawab aku yang nana ni siapa cini malo. Jawab aku ni tenar lebi lo siapa tu dia aku tu le. Melon le wanda ayah terlu tengah bi dua le bar. Kau ya mahu sura bi. Eh gua, mahu sura bi biar piya mah bawa. Bagi sah si tu le. Ha, mian lagi kau ya. Hubai tanggung teh malay, zibu pun awak mah, jadi kau jadi kau sani lah, tuker lu. Hei, ha, hei jalan apa gua, pe malay mian lagi. Jia we kan suri lah, melon lu we kan kau di lah ramah suri mah. Jia le zibu dia kau wala bawang jenuh jila sini lah. Tengah kau ni ada mahu sura le, tanggung ni nak cengkak dua biro, tiba ni pengu kau gua biu bi, jiu cengkak biro, pasai gua bau di mahu suri. Awi mah jenye ni kere melon laye kholai bar, melon le bongsu gua suri ne, mahu sura ni nama cengkak dua. Mian le gua balak gua, hu jiu lan bi sen gua. อ่าเล่นบีโร่บีโดมาบ่สกัดสิเลยละกว่าเปล่าละเราเสียมากกว่ามอสูอะไรเลี้ยงตัวดูเนี่ยจิวเมลอนเล่นใครเลยบ่มอสูอะไรตั้งนั้นกูจิวเชิงเวียนเลี้ยงใครเนี่ยทุกคำมาโมสูอุจจงจงจีบีโร่เมลอนอะไรเลี้ยงกว่าเรามาเราสั่งลงเทบีโร่เลยจีสี่อันนี้เอาเปลี่ยนอะไรบ่เลยอารมณ์เวกว่าอะไรกว่าเวมุลเลยเราสั่งลงว่าเราต้องไปอ่ะจงบอกทุกคู่ตัวที่อาสามันนี่เลยจีอะไรเจ้าดีเลี้ยงเพียบีบีเลยตั้งนั้นแต่วันนี้ก็จะอะไรด้วยเมลอน
ตู้ใส่ตื้นเนี่ยมาတော့จีโอที่มีไม่เข้าหลูเลยใส่ตื้นเนี่ยมาเทมี่เลยเฮ้ยมาတော့ตองมาหยอดได้คามาตู้อะเทนเนี่ยเมียเลยตะตะเสียงล้วยตัวเลยฮ้อจีโอที่อ้อเสียไปเปียอกูอีอ่ะจีโอดีตันปิดหลูย่าได้ตันเนี่ยบาโลตะคาเนี่ยไม่ปิดเพิ่นเนี่ย6ลั่นบีเปียละมาที่เห็นบ่รู้ลงเลยอ๋อมาที่เห็นเลยมาตะไหนมึงบัวกัวจีโลตะตะบ่ามีว่าเลยลูอันเนี่ยไม่ปิดหรอกตูรุน้ายันตูยောက်นี่บีสู้อ่ะเนี่ยคุณยีไปได้เนี่
ตัวเนี่ยดูอันนั้นอยู่อารมณ์ไม่สุ่ยตัวคุยยี่หลี่รู้ปีเดนลูกเราก็ยิ่งมาอันนี้เสียดูมีอยู่เลยคุยยี่รู้ตัวมาปีมีสิเนี่ยฮีกูจะเลยอันนี้เสียดแต่ชาวตัวจะเลยอันนี้เสียดเลยเฮ้ยเสียดต่อเสียงเบาโมโซ่ยังเปล่าสักคำอยู่น่าทั้งปีไม่ลงเดียวทั้งหมดจะนิ่มไปอ่ะกูยิ่งเอ้าเพิ่มมาเลยเปล่าจะน้องจีทันไปอยู่ไล่บุปผีไหมอ่ะมาหัวด่ากูที่จีอะไรไม่เนี่ยตัดสายถ้าบาร์เรมาละแต่ว่าคุยไปอยู่ยูตัวอ
ပြန်မစရာမလိုပဲပြန်မစရာမလိုပဲနဲ့ရွာနာမှာပဲတောက်ကောင်ပြစ်နေတာလေအဲ့ဒီတော့တောက်ကောင်တဝက်ပေးတင်တယ်ထင်လို့ပါအာတဝက်တော်မယူပါဘူးဗျာနည်းနည်းပါးပါးပေးရင်ရပါပြီအဲတဝက်တော်လုံးဝကိုမြူချင်မှုကိုကြီးရတယ်ပါကွာမင်းတဘောတိုင်းမှာပဲကဲကဲជីကိုရွာတဲဘူးလောက်ရအောင်ជីကိုခြေလက်များပူးချီပြီးတော့လေဝက်လုံးရှို့အတွင်းရှစ်တယောက်နောက်တယောက်ထမ်းပြီးတော့ရွာကိုပြန်ခဲ့ကြပါမဟုတ်ဆိုရင်
ni ya le la de lo sai de bo ra kaung chang wo le ti ya ko yi name ya bdu le bya pho de lo kho de ni li ye mou so lo ne atan mi wan chang pyu la so lo mou so pho de lo we kho ja me lo wa le mou so ye name ya pho de phye chang ti lai de mou so pho de ya le ata de wet pe do le na pai ta ni ba khan yu bi atin pe ma so ra chang ata rue wo yu bi thwat pi do de li upri yo khan nya de lo sai tha phyaung ma boun ya de mou so pho de wo me lo ti yauk ka le le sa ji nyu sai de po la mi da po he me lo အသားရီရလာပါလားဝေလာတာတော့မဟုတ်ပါဘူးနော်အမလည်းဗျာမောင်နှမချင်းအကြောင်းတည်နေတာပဲဘယ်ရလာဝဲနိုင်မလဲဗျမုတ်ဆိုးဖို့တီကိုတောက်ကောင်ပြပြီးလို့သူပေးလိုက်တာဒါနဲ့သူ့အကြောင်းကိုအမသိတာဩသူ့နာမည်ကငါတို့ရွာတည်မကောက်ဘူးတခြားနေတွေထီလည်းနာမည်ကြီးတာအရေးကြီးကိစ္စနဲ့တောတောင်နဲ့သွားရမယ်ခရီးမျိုးကိုလေသူ့ကိုတကူးတကနဲ့လမ်းပြမုတ်ဆိုးဖြစ်လာပြီးငှားကြတာဟာဒီလောက်တောင်နာမည်ကြောတာလားဗျသူ့မိမလည်းချောလိုက်တာဗျာတို့ရွာသူတွေနဲ့တော့တခြားစီပဲမော်ဆိုးဖိုးတီကိုတရွာလုံးတည်တယ်ဟဲ့နင်မတည်တာအံ့ဩပါမဲလုံးရဲ့သူ့ကိုမော်ဆိုးလောကမှာဘွဲတစ်ခုတောင်ပေးထားကြတာပြင်မလွဲဖိုးတီတဲ့သူပြစ်တဲ့သားကောင်ကိုမလွဲတမ်းလဲပြစ်နိုင်လို့အဲ့ဒီနာမည်ပေးထားကြတာတဲ့သူမိမဒီနေကမဟုတ်ဘူးဟဲ့အဝေးကြီးရလို့ပြောတာပဲဘယ်နေရာလဲတော့ငါလည်းမသိပါဘူးမဲလုံးကလည်းမော်ဆိုးဖိုးတီရဲ့အကြောင်းကိုအမဖြစ်သူကိုမေးမြန်းနေခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်သူကတော့မော်ဆိုးဖိုးတီကိုသဘောကျနေတာမဟုတ်လို့မော်ဆိုးဖိုးတီအကြောင်းကိုတခြားသူများထံမှစုံစမ်းကြည့်ရမှာမော်ဆိုးဖိုးတီရဲ့ကြီးသွားဇလန်းများကိုလည်းတစုံတစနားထောင်ပြီးပို့ပြီးသဘောကျလာမိ
ตัวเล่มอสูพูดีทำมาทบเอกขามีดอทบีญาเจียมยาวเต็งอยู่ยี่ในบางส่วนส่วนนั้นคือทั่วโลกเลยตัวยามาดอมอสูพูดีทำอูทายยี่ตัวบีโอเลยมาเบียวลูมอสูพูดีทำอูเป็นลูกเชิงกันเมื่อสุราเจียงสีเนียมาดอมอสูพูดีมาทบเอกเดียวสีจาวนั่นไม่อะไรตาว่าพี่จังตีเลยตาว่าจังสงสารจียามาดอตาว่าจ้าวตันตุลุไม่เอาเลยจ้ะเมื่อไรช่วยช่วยแล้วไม่เอาตบจ้าจังเลยตีเลยยันนี่วันส่วนน้องไม่ยินยันใช่ไหมยันตัวนี้เนี่ยไม่ยินอยู่ปูบันนี่จังตีเลยด้
ตาวาอูส่องนี่เซมมาใส่หมูตาวายောက်ล่ะเกอะอะเมยนี่ตะนี่ตะชาปูหล่ะล่ะเดฮะเนี่ยอมินแลอะงะยินเนี่ยกูเอเจนต์ตัวล่ะเปกูตาวาอภีจี้เนี่ยเนาะคารายโลเวล่ะอะยะตะลงตะพัดตุตะเว้เนาะฉี่ชุ้นน่ะเมลงอีเมียเนี่ยเมียยินกูจี้บิเปียวสุนี่ตาวาอูจี้ญะน่ะอลอนเปียงดูโลแลเมลงอ่ะมัดเฉ็ดปิ้วไล่ไปตาวาก็เมียยินลาชะไปได้อะยะกูตอกไล่ละพัดตุเลซ้าไล่เนี่ยเมียยินหลุช้าหมูดิงี้ม้อจี้นี่ดาวตุ้ยอ
ตาว่าเลยตู้จะเลยลงลงเสียพี่ตู้ทำมาจากคณะเสกขันยามา ตัวเราสงสารกันนี่เลยน่าท้องจริงตาว่าเลยตู้จะเลยลงลงเสียพี่ตู้ทำมาจากคณะเสกขันยามาตู้จะเลี้ยงในสัตว์สัตว์ตัวปลาใหญ่มาหรอสิเทมาไม่ยอมเปลี่ยนเลยเมื่อเราเลี้ยงตู้จะเลี้ยงยาวเปลี่ยนไปเลยชีวิตลงกันสิเดียวมวยอู้ตู้ยิบไปทายามาทำยังได้ช่องนี้เนี่ยตู้ลงมีเอาลบบุตู้เสียเนี่ยโตเรียนเนี่ยมาหมอยทายนี่จ้าสิช่องยังนี่ได้จ้าละกงอ่ะตู้เสียเอาของอุยามาตั้งนั่งก็เลยตู้เนี่ยมันแล้วก็มาสีนี่ได้จ้าตั้งนั่งก็อ
ကိုသာဝါလူပဲခေါ်ပါကွာအမဲလိုက်တဲ့ဆိုတာခြံထဲမှာမွေးထားတဲ့အကောင့်တွေကိုတွားပြစ်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးကွာအန်နေရကနေရတိုင်းမှာရောက်နေတာမလို့လေသတိထားတယ်တော်ရင်အတွေ့အကြုံအခြေခံလည်းလူသေးတယ်စိတ်မပူပါနဲ့ကွာအဲ့ဒီအခြေခံသဘောတရားတွေကိုငါတင်ပေးပါမယ်ဟာကိုသာဝါလူဆရာကောင်းသမားကောင်းတွေတွေ့ရတာကျွန်တော်ရန်ကန်ကောင်းနေဗျာဖုန်ညာကလည်းစာမေးခဏဒီမှာအိမ်ကိုပြန်လာတယ်လေမဲလုံးကလည်
没弄到这一铺边，当年的家里呢，一铺电线边，大王呢没弄下来，年里人也是嘛送，也倒皮家里哩。没弄下来，大王把这个也标了，谁洗来洗呢，哪场比哩？古大伯路没比么脱家务了，古的老幺人嘛被追了。哎哥，谁要他妈路里面啊，偏要不脱不变身你家路嘞？没比哪场哩？哎，阿拉没追，困一百个，把路来边。哦，今朝这把困一嘞。哦，谁要他妈路里面啊，可以穿人，俺等那当场来，毕竟没那个呢，倒比脱家没哩个。 别怠慢，大娃说的，俺也没说不，那没被没弄伊。别怠慢，大娃说的，不图的比较的，那没来过大娃。哦，老老在着，俺喊俺别的，那没报过。那我讲的第一话、第二点没搞，但那个龙娃努力也把地拉来。大娃说，明个是要搞了，包括也小表的都批罢了。这个呢，没弄出来，这个伢的大娃表这个，哪场你也拉来，没弄这个来，别的那么细。啊，帮恁奶奶没弄下来，大娃肯定比批罢了。没做破的路，里面啊，偏要不可以穿的呢。 梅龙呢？大娃路下来，偷布面对比着来布比家来哩。两马来大娃，等那别个人表了，可以拆拆当比着别个。大娃没别穿呀嘛嘞，都可以嘛。玩到阿样嘞，来开来哩。当时间，当时间，将你个表表比多来家嘞。啊，恐怕等那干部嘞，大娃嘞，刚上比没别呀嘛。你个比路下来，十个兵，洛阳比。当时间，当时间我梅龙出包月十个没提路嘞，梅龙收好的哩。梅龙下来，偷面老么多阿包。大娃写到马苏拉家，没提钱，上别个。 突然到吕布里面，估计张部长来，两股都苦转往文革边。哎呀妈，兵哥比没啥意念嘞，人生给阿的。这个路也将将军马路，大娃嘞，西安的人生偏心比到嘞，李家子也追阿爸嘞。大刚明白，岳父变了钱，吃了面后，那就面的泥皮，比老面白细腻的三里高，别看也是个米的哩。三地包，吃的怕点，等那股不空没点烟。公安局叫做表里的，大娃屋里没弄阿罗，陪到妈咪妈没包。没说破的变么拉到前面嘛，都都听过嘞，都对那文革家。 哎，最近妈妈说，大刚来没呀？大刚对有嘞，别困压到嘞，大娃没提前咋批罢嘞？大娃呢，把他比到没收破的产物，要洗哪个钱来批的？大娃靠的路过一破的路嘞，别用来靠收批的哩。没收破的那个没比来困压钱到嘞，都落没靠。那为嘛子没来困压钱没批罢嘞？不嘛子没来买的嘛，表给嘞是家里有嘞，现在在没弄得一样的米了。哪场没弄？俺都啊，多少年有萎靡所以，西地东龙年年有喜呀。
ကောင်းဆောင်လို့မင်းစိတ်ထဲမှာတတ်မှတ်ထားသူရဲ့ပြောစကားကိုလိုက်နာရမယ်ကိုသောဘောအတိုင်းထင်းရအောင်လုပ်လို့မရဘူးကွာနောက်ပြီးတော့အန်ရဲ့ခက်ခဲကြုံရင်ကိုလို့ယုံပြီတာမျိုးမလုပ်ရဘူးတတိရှိဖို့လိုသလိုယုံကြည်မှုရှိရမယ်သူမျိုးပဲငါလိုချင်တာမဲလုံးကလည်းသူလေးစားအားကြရတယ်မုတ်ဆိုးဖို့တည်းရဲ့စကားကိုကောင်းကျင်ကျင်ညှိပြီးတော့သူ့ကိုယုံကြည်စိတ်ချရန်အတွက်လည်းခရီးထပ်ထပ်ပေးမိပါတယ်
ตีมาซาซีกันไล่นาเรมอซูติออผิดบาเรซีเดนนี่เรตากองอูมีติอคามาบิ่คัดตะโลตามะควยติเรตาเตมีเกนตริษัญญาโอเลบิ่คัดยันขุนยีจုံยินเลมะบิ่ตูผิดบาเรอันนี้ยะคักแก้จုံยินเลตูโกเรนชีอะนี่มามะแมมะยัดติเปิตูนวนบามันติอยู่เลตากองยะลายินปูปูตาตาเปิ่ดะเดเรมอซูโพติเยซะนี้ยะเลยุหละตะโลไสตะโบราเลกาวเนเมลงปอมาเลกู้มองเลติออปอมาตะโบทาบิ่ซัดซันเนเลอิงนี่ปะซูมามะชีแมนติอยู่เลตูหยอกจอกด้วยเวไรเลตาวะเนเมลงด้วยเลเวลาเปิ่ดะเดမဲလုံးစာမတက်တာကိုတည်တာကြောင့်လဲဆရာဖြစ်သူကပညာလိုအိုဒီမရှိဆက်ဆရာကောင်းတဲ့ကိစ္စရမဟုတ်ဖဲစာအုပ်ရေးတဲ့ဖတ်တဲ့အောင်သင်ပေးတယ်မဲလုံးကလည်းစာအုပ်ကြိုးစားပြီးတော့လေ့လာကြက်မှတ်တယ်လीစာနဲ့တွဲပြီးတော့လဲဆရာဖြစ်သူကကိုကံပညာရက်တွေသင်ပေးတယ်တကယ်အခက်ခဲကြုံလာရင်အသုံးချရန်ဖြစ်ပါတယ်ကိုကံပညာရက်အားကိုးနဲ့လဲရံမဖြစ်ဖို့လဲဂရီတောင်းတာကိုမဲလုံးကလည်းကျင်ကျင်နဲ့
Tuh wezu ada yang lain le yang dia tu yang, malu makai ni ne luji tu mario le hincha biru tua pule. Siapa itu go lela jina ne sida kai ma biru lauk ku go zaman be jizu lauk dah le tui le. Pemain kagai tu go midi kama le ni dua le mesi dah le teri piu mili. Tila de ani amu jong na yado le, en yang we no tu zani yo tu jang wo pi ma piu. ACC bongsa miu le dah sini dah le. Melu wa le tu bongsa miu long dah boja. Sau zaman be ne ma iman ni nyana di ti jila jila lauk dulu go gan bi nyau le adana kan bi lejen. Siapa demi apa gugur binya ale, ini yau dah ni, mana ada ni je mampir legend dah deh. Pada ini mewah ni deh melon le, kabi ayi udang long tan ni, payah senko miao miao tengkai ni. Pada ini semua miao le, udang long tan ni tengyu kai ni. Tu apa mah semua lanyu mui miao le pide deh. Melon ale siapa tu ah, tu apa mah ni gugur yang pama, sesan ni tu le, mewi jah le, tiwan dah mila po. Tu loji ni semua awal azka miao jagun yah le tu le, siapa tu ah, miba ni dekai ni tabi lo, jinu lezar. Siapa tu lokai ni le, bama sol loyan sende. Agar ibu ada ane yang jualan ini siapa tu ada sonya be melon atau twitter. Adik be melati jangan sana tu buat le, aku mah be adik be pisang biru. Cecil mila dia liu kan salar. Yang siapa sonya tu buat kan solon aku mounti ni dia melon le. Jadi ya buat aku jangan ni tiswa ni dia lah le. Nampai mara tu siapa be usul aku ludiya tu lah ke. Adu sebab buat cini sura angpi be pibar. Angpi ada miba be masih. Sebelum dah jen kuni cawan le masih dah mulu. Tubuh atas surah mulu le, angpi bawa melon le nyata le. Show bi sasa ni le. Tawa inau jabi amye desi amela yau mabala rajang le. Siapa tu dua le, tuwa lo layung tu supi la ke. Ani ejo ni le dua dua insan ke le. Aku lo gogo ya shui dong ya piu le tua ke. Tubuh aku lembia bi ke le siapa tu tua tua le. Oga dah luai mian a lassa chi ama cina ni le. Luai mian tu ya malay nyata zai macabe suan kong yesa suat tapi melu le tui thalai de le. Cia le mida tu. Buat ada dah, lalu apa tu? Ia tarik cedu tenen lain uba, sungguh ada dia le melon si tema, najis kanzar. Cedu yang mepiaw yang sega jua dah le, botol itu dah teriak ni barai. Luai mian le, luda sah le, luai mian pita jang. Oga luai mian si ni le, tercalu mian le, turulu ani si ni ni tu. Nyata siam lu be, alung tak dah le, tiar le lu le melon sungguh pita tarik barai. Nemi janji mesti ni le, pertama jang lela me. Nemi janji, oga dah luai mian le, sah tay ma pita. Melon hal eh, ini mah biasa. Si mal lumo ne, si apa itu, teri apa, macam ini macam seni barai. Ini mah biasa tu le, ini ane cha. Tapi yang ne, tapi ini le gol le, cakap tinggi tu ini le. Tahu tak apa mah, sebenarnya tinggi biasa le, ti le, new design ne, tahu tak, pi tu ini barai. Nampak ni yau le, kamera melon dia, pawai cint, todong, ne, lepa bi, lela le. Tala cint baby, lela le cint maro, todong, ne, cuanjin dalau, cuanjin dua barai. Oga luai mian le, todong ne mah tu ya dale, melon hal le, mata kay tiba, pung ang bi siang tinggi. Ia lihat na, mana bi ni tahu lila pi dia kamera, oga luai miao, cini ulai sate lila. Tapi kan oga luai miao naku cia kan light dia kamera, luai miao ye jauh tu ya leli. Luai miao le tepi mi miao ma insang ni tu miao pih. Luda sahau jadi suzole turu tau tu ni ma luma lain no trace miao amelai bi, mipo bi sahau jadi. Tapi kan ni ni luai tapoi ma le luci sekan si jang tu ya. Luai miao le amelai ye, le miao tumbiu bi amelai leli. Le dan o cian cian zua tumbiu ni ni tu miao pih dah jang. Iluan ni dia tak kongu timah apa ni? Melon awal luai miao tak kaya sahden season malai. Cepat luai miao tak kaya metau dekhu. Adik cakap lepas je.
这边你唱，那边你唱，我讲的嘛，所以你要慢慢的看嘛着。这都都老嘛，唱着苗来比赛嘛的。我讲刘洋是要个嘞，都说要你脱壳比着，都对那个文了家。兰州苗刚上比着嘞，到底文了的刘洋苗着，没来演出来见面，撇吧的。到底请教文明的请嘛着，苗来的请下来，来都苗刚上比着嘞，到底文了的刘洋苗着，没来演出来见面，撇吧的。到底请教文明的请嘛着，苗来的请下来，来都脱壳比刘洋的要也来边的脱跑多了。苗提到的刘洋来拿金子，哦嘿，来家多好不？苗刚来单毛拍呢，娃我穿他进撇吧的。 话说，抽筋撇大将，那边叫苗提的转来，对面搬出比拿金子，哦嘿你！梅龙话嘞，这边怪苦啊你，刘洋苗撇来前面撇吧嘞。等那过着，等么表弟，刘洋苗两撇比着，都那个来么拉嘛，手拉将么撇的。梅龙话嘞，甭管你呀你，这边那个你撮，刘洋撇来呀嘛着，也里面那个来把几年的，前头来想你嘞，刘洋苗嘞，面多着。多大的几年，刘洋苗嘞，梅龙那个比来多嘞哩。咱那的想话嘞，都你越不要你，为个那个撇多了。你那么些嘞，这边嘛嘞，多塞多嘞。 梅龙话嘞，前头搬到撇多了不？刘洋苗嘞，脑瓜里两年来比，都不要得到苗西哦，两年苗嘞，谁问你的对呀？得到我过来出差遇到，两年提前买撇巴嘞。关于马大孙哦，两年抢木的抢下来提多嘛，对家嘞。我讲苗嘞，梅龙那屋你个哪家来哩？到对那嘛进来接啥都没路嘞。偷偷苗先比着，也是比人嘞，没来过那屋。都长江身上嘞，找我那你个哪家没路？梅龙话嘞，阿塞比嘞。两年比月没提前，贵高比比嘞哩。 梅龙话嘞，都长江身上嘞，都对那文浪街边撇巴嘞。刘洋苗嘞，梅龙长江身上呀，都对那腰带起码着。梅龙话嘞，密码嘞，这边一直被密码下来吧嘞。大西有两码干比，等那个叫嘛补上来的。两年别比着，没米老带过，为么路嘞？刘洋苗嘞，伢咱别比着，还熬夜写有比了。既然你比了嘞，刘洋嘞，干那边打他嘞，那就得苦，其实龙嘞都来米话嘞。比了卡马着，拿金子，我还等你脱包了。刘洋嘞，都来米的，那就话嘞，梅龙长江身上前面撇的。 长江酒窝嘞，别人拍嘛，盲点面在他的烈酒撇多子路撇边，面嘞那枪窝嘞，别人嘞新嘞别出来呀嘛咯，刘洋第二件南家伙体面皮，第二个咯，万百个多体的哩。头长江庙嘞，写给毛素面，东边家嘞，大公爷月色面有满啥比着，里面面得新茶几面撇吧嘞，就那体面家嘞面嘞嘞，新嘞别出来边，面太嘛嘞，新面都领茶来家嘞，这就是为喏，等那个边得新比着长江新茶家里，刘奶奶嘞把文件面嘛，阿库长江比了为喏。 俺你也晓得转来，找那也是也是嘛来，比如家。啊，什么把嘞？王苗嘞，撇到嘞，刘洋你要搞的嘛，起码是二黑你家了不？这下刘洋苗嘞，梅龙你有，这么多各位们，来那别比着。来来，米老的瓜，为提嘞，他的差别千个拉家。来来，别老有伢的，你他要的看嘛着，梅龙嘞，都一样的，你呀，你那，其他他嘞，那就不玩的。他那嘞，那就够撇了呀嘛着，不过起码嘞，得到你这种话嘞，熬过比较。那就在我跟他的梅龙嘞，不这多话的。 那就跟他的梅龙嘞，这边挖的苦边嘛，边有拍砖生意呢。现在他的对面在哪里嘞？刘洋的也过别开呀嘛，刘洋嘞，那个乱多嘞。等那咱将来的吃刘洋面了，开大看那江尾你了不？等那个椒麻边来比，边是嘛口吃茶的茶壶嘞，所以撇。啊，看我从北边嘛，青岛茶的长江酒嘞，撇来吧。对面面呢，崩撇比着，对大江面心里的长江都苦啊嘞。那就撇来咱呢，这边没话呢，心里心里比。刘洋东要也面那过看那路啊，对大江面土跑多吧嘞。 啊，刚不个你讲你嘞，刘洋东要过来，退两只脚呢，梅龙没得开胃脑呗。伢人体味，咱伢伢的嘞，都说路你要过转比着，出比着。梅龙话嘞，等那个烟抽菜比比没落来，咱伢伢的都转比边的都第二个着，脑酒话呢别出来呀嘛着。拿金砖呢，我还等那都都秀，冒烟来家多吧嘞。刘洋你要过来，咱伢伢的都转多呢，都说没论庙那边对了着，过路用比着别出多家。梅龙话嘞，这边没话呢，新拿来的，伢提车都你要过来，梅龙新拿来对了着，都有对着呢出比的。 等那个烟抽烟，梅龙话着，老哥你意思来你了不？啊，这个老女扯皮着，没来看嘞，看咱们弟子样着，路边茶几没撇的。刘洋你要过来比老奶奶，咱伢你对面嘞，米布嘛都小家呢。多钱你又讲来了，比比毛路嘞？别别讲你把比比着嘞，抽头苗我西阿你上山帮俺你来吧嘞。刘洋你要过来，有地也得变个样你扯皮，都说等奶奶请他的梅龙对着，叫人的叫人弄来比。梅龙话嘞，刘洋你要也吃了个别开了呀嘛，拿金子熬咱那猪肚别来多吧嘞。 这家的要搞着，来呀！来我边来比着，多点那文笔的嘞。梅龙话嘞，来讲的嘞，刘洋是要小多来比着，刘洋嘞叫人来讲的哦。梅龙话嘞，等那个叫嘛边来比着，这一样大小都比一些说不用来吧。梅龙得来的，可以破的，等的。梅龙阿龙也等的，来没说一着，没耽误过。改过，刘洋嘞都是搞我拿么来多嘞，梅龙话着拿起蒙地多表手笔，他有两那盘的点点手感比着，刘洋也万把个脱色吃来吧。 伢里头嘞，刘洋老弟要过来，到对那文笔多了哩。咱伢的对面新出笔，拿钱里头嘞没拿稳。对呀，老讲你对面来你这转来，阿点比低嘞。眼睛尖尖的出，年米来的看嘛了，刘洋嘞礼包乱。
ကိုယ်ယောက်ကယောက်မြောက်တဲ့သွားပါလေခွင်းရှော့ပြီးလို့ထားတယ်နွယ်ကျိုးတပင်ကလည်းသူ့ချစ်တော့ကိုရစ်ပတ်သွားတာလူရန်ကလည်းဇောက်ထုံးမျိုးမျိုးဖြစ်ပြီးတော့ရုံးကန်လှောက်ရှားနေစင်မှာတော့သူ့ဆံကိုတလန်းချင်းလှမ်းလျှောက်လာသူတို့တွေ့လိုက်ပါလေအဲသူတို့ရက်ဆက်စွာတက်တဲ့သူရဲ့မျက်လုံးအားအဲရက်ဆက်ခတ်ထန်နေတဲ့လူရန်ကလည်းကြောက်လန့်တဲ့ကြားနဲ့အော်ဟစ်နေတာပေါ့မဲလုံးကလည်းလက်လက်
ตอนนี้อาตาเนี่ยต้องจะขันที่เดินทับบ่อลาเลยทางเจ้ามีเดือดลุยยันเยอูกองเลยมีบ่อเปลี่ยวจากตัวเกะอูกองมาชีเดือดหน่วยจูมาตัวลองยิ่งพินิเดือดกูขันอะไรแต่สัตว์ต้องบีโร่เลี้ยงเปลี่ยนเดียร์เนี่ยตัวมีอะไรเป็นทวนนี่บ่เลยยี่บ่ตรงมาเข้าเดินโอเฮสุญญาตมีอะไรโอกาสลุยยันอยู่มาสุญญาตว่าสิ่งนี่บ่เลยลุยยันเสียยาไม่ไล่ทว่าจะยามาลุยยันต้องอยู่ตัวเปลี่ยนยาวลาเกะแต่ยาวกาเลยเปลี่ยนทางส่วนแต่ยังยาวลาเลยเล
ตัวใต้ไข่แม่ยันตุสีนี่มันตีเด็กขามาโรใต้ไข่แม่ลุยยันมียาวสูบีลุยยันมียาใต้ไข่แข็งเนี่ยนี่ยาวแหลมยาสีไรดิลุยยันมียาเลยตัวลุยยันใต้ไข่แข็งเนี่ยตัวทอดาพี่บีโรเจ้าตัวมีเยสสวัสดิ์แม่ลุยเลยเปลี่ยวเลยลิแม่ลงทางเจ้าเส้นทางเลยโตตัวอู่โอกาสลุยยันกองส่งเนี่ยตัวลุยยันยาวละเกลเยสสวัสดิ์พี่แข็งท่าเลยตัวลุยยันตัวเด็กขามาโรซุนยันนี่ตัวมียาเลยนกสีกงเนี่ยลิแต่ส่งตัวลุยยันมียาเลยอู่กองมียาชิมนี่เลย
go, she don't want genie, the Luyan goes only. To Bacoma, the Babon, she jar the Lujala jungle. Bacoma, Lenet Dajama, near it to me a penny body. Luyan goes only, to Jala, Mojito, and Auntie Landor. Above Male, Zabino, Rejun, and China be to it, Lu Gombia, do it, everybody. The Salu Yamia, Elanda Jar, or then, Toda, then, Pioso, Jane Water. Midazu, Yamia, one is one, Moji, the Miale, Sunyan Zigabari. Luyan Gomia, let Debbie Miaboma, who near the county near the go. Do a chit taraule, along to lay those of shit. Luyan goes on, let Dulu Miao, the Piet or a duo. Toda, Pimbiazwa, she need a jungle. Don't know say Miale, Pinny Mibari. To the Oga Luyan Munezu, Jolan Mile, the Chadu Miaule, than Jaran, Shang Shazi. A good old Yandua told them all, to name me Dreno, Labido. To Lu Miao, yes, I saw Dapia's water dole, and all tail and name it up. To Lu Miao, the Redua, a Yelimian, or Lu Quebido, Shayan, Silo Late. Doing let the car at the day, my jolly body. Melon or San Yang Dunema, do Kanaguma be needed, do meow, see your late. Tama be the do meow, the see your labor. Be on a Sakancha, Jagudo, win late. Mobani be Molula, Ayaboma, Lady Yangi, but Amazon, the Sachi, type way to a legend, Aya Pimmy body. Kulas we not do, don't nama, Luyamia, Shapunima, Dijar. Arajangle, Kuya Dima, a pium, a turpin, and Liwas, a pong only melule, drill body. Dijolangu, or do amadora sat with Jimpiama, Luyamia, and Ninele, do Shapuya, Malegulauli. Melon, a balare, ye come yau, Yana, the Kongyama, the Chebu, Sadot. Be on a mew, Yin Halidali. Neither by Chebu Sado in Le, Migu, or Languani, Tradajo. Akunia, now Yawin, Duni Tanyao, let the Doma, Sudo Jang, the Pippa. Luyamia, the Melon, Doni Shajari. Melon, a language in Emma, Pong Ambido, Liwas, or Nidali. Lo Shamu name, Twili Doma, Sura Jangle. Ani, the chain, Taito, Jin, Chow Doim Yau, Margino, Pulobi. Kanago Jama, Tan Swansi, and Dale, a dream Yam, Pianzi, and Mian, and Pulo Nibai. Luyamia, let the best say, I can't, or don't, and Yandu, Shah Webi. Tu Jamu, Mishira Jang, let's show like Jarali. Yandu, Shamadu, Dole, Yenu, Possa, Mini, Winobe. Dodin, Dola, and let 3 GB or Dora. Melon, let's say, I can't, language in Ambido, Jacamia, Gona, Muru. A bion tolabido, the divulamia sharpy, Dagon chia miau gobido, tongue jocin labor. Dushi chomoruku, a low dollar jong, melon, a jodi, a tail and be chill and yellate. Need other than the cool jar ajongle, chombo, dino, chongi lado. Go can at a sasa don't need a Wimbley bolito, do labor. Baby way out, gilado, Wimbley my yule, Madrio. Wimbley my yam, yidinia, yoni di lulem, soon I'm only. A cool Wimbley liado, megan, a quagua labon yajong, melon, a do late. A good ain't high no, Wimbley liale, a dasa that a wam yay, let's a jong, tidoma, dijal. Melon only Wimbley Liu, do neck called Doyen, some chalet by. Wimbley Liu, Panyu and Lomale, Doyen Tarawa Mulule, do La Gaida Mulu. With Hare, a year, let up my baby, with Batare, Legule, a guy can be Panyu lady. Wimbley Liu, let Dunitania Languidio, you lagabi, Tabi Doma Suraja. No Joda Benele, Levema China be, a charter sow, let Jodon Doma China of Halite. Wimbley Baliale, Ohe Yongane. Melon be that Daja Gule, Massa. Yava Ila Kama, Ohini Dedele, Langu, a wow, baby dole. Mim we beat Harley. Wimbley Gonlia, Luna, Nigam, Nibure, Jolan, Nidole. Don't leave Yellow Jarekama, Nida Jalali. Melon Jumi, Daja Limiao, Sato Laretole, Melon, and Wanda Aya Pia. Nubiasa, you are Lila Pibari. Now, Wimaro, Wimbley Lia, and Melon, Kendu, Dobby, or Jochizia, Mludo. A will let Tramadabe, Jolangu, Dinamada, Nidali.
你好，南美的苦了，不一样没讲理。把南美毕竟讲不来了，没丢。第二天自家表姐也没晓得梅龙话了，文不溜溜，婆婆撇自家表姐姐没撇吧。啊，后来文不溜讲理后，南美毕竟身上的梅龙话了，文不溜讲理也讲我，那不管那婆婆里不得不一样的，人家说看有你了的。把南美不一样没身上没有过，俺阿大梅龙梅龙说了，嗯，没啊，漂亮美丽的那说了，漂亮不？哎，好的，没南美漂亮呢，没他。 梅龙话咯，文不溜溜，漂亮咯，南美比比的包家做几年话嘞。第二天嘞，体检抽个你的梅龙包话嘞，哦，文不溜溜漂亮话嘞，要死拉个。刘洋苗带开比，那拉看家做有木路嘞，脑袋带不的苦，带开也梅龙身上嘞。啥道一段嘞？你把文件到我们家对嘛嘞？这地步来苗哦，下铺烟。大刚抽奖时间到到嘞，刘洋苗没对，刘洋苗你的家嘞，都你的你家嘞，你得我叫老多拉的，一些撇的。梅龙话嘞，刘洋苗把文件到我们家到比着，请你来了，该开也脱了该话嘞。 漂亮话嘞，脑壳来一来越抽两笔，他个呀，就是比没他个呀的呀嘞，个月都过个撇开人，别么拉能个。梅龙都快要嘛收了吧？梅龙话嘞，刘洋苗不过，我这边脱了个吧嘞。阿么嘞，该叫嘛哦？到对那样的脱不了嘞，过年当天我嘞，梅龙交了一把嘞。阿过到对那嘛嘞，我个刘洋苗进来接杀的家的撇呀嘛着。到对那我问了都苗我嘞，我个刘洋苗都快比你比撇将低来的。梅龙话嘞，但这也是有里面说比来把嘞，原来的明文也来谁抢大事也没事。 这个龙对面呢，咱也养里的明里第二个，我个留言写要个嘞，晚上比着明里写那都没变。瞧来来呢，这些大哈依然呢，将我这个说的了说你了。明里要来将来登陆说去的嘞，都来天嘛，都是抢干他的嘞。偷偷抢来留言面后，提个俺们楼内那叫，那送阿哥一批，明里要来点击说收干他来的。明里有阿勇塞比着，把文件用个油墨塞米的留言面来，这两天嘞，咱的七个家比着，都是陆地要闹事不闻比着。哎，旁边呢来写个别来多嘛，俺往这一两多米。 他们用的枪来留宽了比着，留言第二月那铺铺铁门，留言面来梅龙面也木路嘞，江都面两南面的梅龙西哦，完比家马路，梅龙话嘞这边那个，那面搞过油来吧嘞，都也开在你家马嘞，两南面米王嘛塞边的路搞过油茶嘞这边马嘞，两面塞，留言面来七千六块来加币，这边面搞过油来的嘞，但是话嘞这边毛对个比着，后边这边空谷拉家，梅龙帮你的这边那嘛，梅龙木对拉将嘞，俺往多米，头前马背等那等的吃吃饱了比，留言第二个嘞。 那今朝我黑蛋皮皮这边毛你表姐来了，梅龙话嘞，刘洋苗要么拉个，这厂里要你也许多被撇吧嘞。那吃的你也马着，等那个烟皮皮着，这边毛刘弟也过撇起来了。都上我刘洋苗过来叩问了皮着，等那个赔偿，叫话你打手甩臭皮着，那等那个甩烟皮来，刘洋第二个扣起来也马着。这张嘴你也你，那个别家多来哩。刘洋来都有对人的恶黑内情，我们是有查无抽对，查来这边你跑出来多了。 阿别莫留言掉过来，两人比着，他呢偷出来留言看那姑娘高不来着，留言也交朋友提比着，他嘞完美个呢跑出来的。梅龙话嘞，留言我抽对他嘞，他后甩臭皮，里面咋找对呢？文笔给吧。留言里要过来，两人苗干比，里要咋找对呢？这批批钱自己差比文了给。第二呢，第二嘞，两面奶奶挂威啊，你也忙得没笑了给他吧。留言掉过来，小侬爱得哭，你又要得干嘛着？对送你的梅龙也查收对他讲，俺好多比着，他后我过来噻。 老几年的兄弟对那样的，来得派有点也出不来比。留言讲这边有三笔着，现在对那嘛刚天来吧的。梅龙话着，兄弟爱对那嘛帮人，留言讲来得派呢，现在有那笔着，他是有两笔着，老早出台来的。留言来楼下勇敢的一对，老太东里家出台来着，兄弟俺来对样讲多来的。梅龙话来，这下将你的留言面后，再看一眼，瞅你眼里出垮个。留言面来，恁个面多对那有文了比。 这边咱主要嘛着，梅龙得来的刘成，你这边咱们家里转也来加吧。刘洋的要养你的你啊，来这边一边也冲那边，那边面这里的你也撇的。刘洋来这边有交表比着，别比有威啊几年子，都那个楼下的那个家了讲，里面来几来着，老家多个的。这边那个比着冲那边面那嘛，帮你的梅龙也差的。刘洋也完美退伍，都稳多个的了。刘洋面来这样的条，我还是对的。老太刘弟要等他表多了讲，他差。 像你这留言你要过来，叫人谁过来？没谁过，没那么像骗你家了，没路。像你这你要嘛，也比较一些里面那户，几间都没进的。留言你要也不可貌无，家里的内疚将来两片多来的。内疚派别人比多来，老家多个的。这边毛的刘弟要空心了，我们也比较关心，撇比较差的。内疚下来，刚刚你收看他的留言了。那边我交关收的路，不苗这边要挣两笔勇敢的。梅龙话来都跟他的内疚，陪伴个这边的白马青鸟来吧。 老宋家里的刘洋来楼下勇敢的面讲，都是过年比来也嘛着。那边嘛，我就不比着，对送你的都是对了讲，照脸多给。刘洋来老婆讲的，现在家了讲，老公来接，照脸是也明文来对呀吧的。这个龙对面碰你的刘弟要搞着，对的是在家里的，他是有干。
อายาวันตาเนี่ยยี่โมนี่เราตุ้ยเลยลุยยันยังสิเทมาเลยตุ้มยันตุ้ยเราลืมเอาไปแต่สิตีเอเด็กของพี่ไม่รู้ตุ้ยยังตุ้ยเลยเทียร์นั่นเลยตรงนู้นยี่ปีเลยไปเมื่อวานเราลุยยันมีเอาเยอะสุดสุดแต่พี่เลยอะไรตัวเลยอายาวันตาชินี่ตุ้มยันเอาตุ้มยันอะไรนั่นเลยเบี้ยวของเงี้ยเสียงบีโร่ถ้าอยู่แล้วนั่นเป็นเนี่ยที่นี่จะสู้กันลุยยันทั้งหูจะเสียงโน้บีโร่เจ้าเล่นตรงนู้นเรื่อยลุยยันยังกังวลถ้าเนี่ยสีโม่บีโร่เข้าเลยไ
ကျွန်တော်တို့ကလူရဲကိုတွေ့လာကြောင်ဒါနဲ့မိုးလိုက်တော့လူရိုင်းမြဝိုင်းထားတဲ့မင်းကလေးဖြစ်မှန်တိလိုက်ပါတယ်မင်းကလေးရလဲကြောင်းလဲတဲ့ကြောင်းနဲ့အခုတင်ဆက်ပေးရှိဆုံးကကြည်နေတဲ့လူရန်ရဲ့ဥကောင်းမြောက်ကိုတက်ဖြတ်ပြီးတပည့်မောင်မောင်တွေ့လောင်းချလိုက်ပါတယ်မဲလုံးကတော့ဘလူတရဲ့စီးနေသူလို့လူရန်ရဲ့ဥကောင်းမြောက်ကိုတက်ဖြတ်ပြီးတပည့်မောင်မောင်တွေ့လောင်းချလိုက်ပါတယ်မဲလု
你别你安尼啦，那个过年过变了，没交给刘洋你啊，今年要太要拉了没？没的话嘞，没个礼物，你也过变开米，托你安尼托款拉给吧嘞。刘洋面要我前一天没要完嘞，来想买刘洋面要拉比，两码太太手嘛手也准备撇的。都那个呢，咱家了将来就来着，没个礼物嘞，都那个来了啦，对呀吧嘞。对劲了，俺那个来你啊啦，你要我你变哪里？怎么嘛，变是要要么去了？怎么都要我搞刘洋你啊撇来比？都罗带来的天嘛，怎么偏那米嘞罢嘞？原来呢，这么有盘拉着，都罗立马这么脱皮了。阿拉这么有盘木在铁路里落来打呗。阿拉所以都罗广场呢，这车路远的哟。是啊，多家皮，铁路远的啊，这么把玩的车脱皮都得出盘木在捡个。偏那人这么原来有改变我拉过耶。啊，没啊，我这高兴也蛮的了。阿拉路面有多大人，阿在陪那脱多蛮长，对路长也蛮好。没陪你啊，多进来表，我来不陪。这么多蛮的啊，没洗着吧？下来别皮，米把水苗的啊来提供下。现在阿哥这么靠大背吧？啊，没撇步啊！俺对路撇哥哥哥都跑他来路，你也站下来，俺对阿杜把啥不拿呗？俺那你来俺路撇多了没啊？阿哥啊，我个路远了，带开这路么啦？你妈来阿哥姑娘比着，提高你米把对，拉啥切别子？阿哥他这么差个人，这么我个里得多少嘛？没了话嘞，明里表子个讲，弄些人在内米吧嘞。我个路远面讲要别比着，多些拉些么细的，出明里。都他给买收银嘞，偷门里啊嘞，阿得心思啊，难么死。高明嘞，来开哈，俺表子个哪场没呢？因俺表子个哪么场银，没撇钱啊撇。俺年钞铺嘞，我们留宿啊了，没他。我记住进来着，姑爷，这么阿哥子个哪场没？没的话嘞，都表路也表比着，死也多。门里啊嘞，记住人家表人，老高人来开话嘞。都你太阳啊，张兰姑娘嘛，你莫一截。三江对呢，我身边了嘞，这个龙背江里嘞，对面我睡觉比一出来的。明里啊嘞，梅龙湖也上你了，梅龙啊嘞，明里西的路都帮忙查呗。希望出比着招揽股不过少了给吧嘞。你那样啥比着？俺奶奶招东人来年了，明里库买茶嘛，白钱没收，稳赚老银。俺表他的招东人，年比嘛稳赚老啊。好给吧哥，你对着讲招表招东苗，年多开年收了。明里啊嘞，梅龙没没为目嘞，梅龙面那嘞爹妈可疼你了，对吧？梅龙啊嘞，揽股我对呢，我稳赚比老银，留多两张宝马收了讲。叫别叫东面，我吃的两啥子吃他的。叫别叫东面吃他呀嘞，爹爹们吃进后背，贵高比吃他进皮巴的。穷人哪管你，叫人姑对着明里啊嘞，暗暗打来的。啊，皮龙，没啊，白妈妈打不过，雷妈雷打过啊。啊，大哥亏你了，七十里呢。亏毛铺稳不累，现在嘛干呢，阿大里东来白打没。我们来皮龙啊嘞，米地你啊妈妈打呗。叫人姑对呢嘛，梅龙老少娘的吧嘞，梅龙老让米诺嘞，梅龙也吃到过，刚呢不得的。明里啊嘞，亏嘞钱比着，该买比啊嘛着。梅龙啊着，文不里包里了，表来大将，叫来比脑手多来哩。梅龙啊嘞，文不里里皮龙着，阿大将的配比追了不？脑比着嘞，在地屋里呢，太差嘞，千里呢，大将苗，明里有干比来的。阿爸嘛，叫些阿么路哟，啥子也是了，啥来？阿那些阿嘞么路？好，记住点嘛嘞哥。明里啊嘞，在地面啥来？阿大将苗啥来呢？是你了不？阿多一个啥浪呢？还来丢吧嘞？啥到比着嘞？挖几条砖呢啊？就喷到来的。这么难买，为了一路靠吧嘞？你妈路这边不行了，上天班呢？阿哥那边啊，不露面可嘞？没露。你妈路所以没露面这边啊，不露面嘞？啊，没面嘞，土娃哈。对了，俺大姨，阿大没露，没露露，靠家了还。没露自家将来搞嘛里啊嘞？阿咱穿几年吧嘞？阿哥几啊的，地板内的好还没丢，把路地内养里啊嘞？我家大里有药，把路面牛的鸡来等你啊嘞？你多多没面土了呗哈？把路土面将我递进你啊嘞？哦。
Di ni ama zaga biawa sulu, kau ni cuma apa? Sila li. Sila ni aku zaga ama biawa apa? Betul, tua biawa mana? Sangat banyak biawa zaga jangan melun dia, ni jah tua apa? Biawa zaga le, mana ni tau? Iba, ni biawa dah bawa jah apa? Nampak apa? AC dia jangan dia biawa apa? Apa tu ni? Melun le, sangat banyak zaga biawa ni, tua tu lah tengok jah lah jang. Ati ati ni, cebia lagi apa? Melun aro, kuwa ni kebiro, cembo jah ni, biu cangji lagi do, lantai mian kain bi tua lah ni jah le. Oga lu yang mian tu lagi le. Langgu ni yo jauh lama soin sejauh ini lale, dahyo cici bang sokan thalai. Luai mian ada tau naya ni mah tu bang ni le cembu ku lebih macibe. Tony ani tak kau tau mabe, tapi ini sejauh thalai bay. Luai mian nampi ane lama suruh jang ni yau dale, sekarang mabe tu sih nige. Nya tu mau nara kamabe mimu lale dale. Ada agen cewu le pihon hui biro, nya zapi sa tau lale. Turu an nya bayi lo, jang tu cuma syalabu temar. Eh ode, aku ya bayi ni bade pihon thalai lo mayau, tau ni bi syaja mabe. Nyaba di lo, di kau ni le, ye sembi lo, cuma sya ye lo bang. Oga lu ye ni, ado sure, lu leh utta bi lo, mimi bi saja. Jua ting yang le so ye, turu lecchen le, alam biasi gong. Cemaru jua le, tangmo jua sure, inje sanga in lo be si dalih. Oga lu ye ni le, lu leh lay pan le, kugan tu cuma bi tu le, ta lay. Ta thare tu le, mimi bi lo, ta kare kian saja. Asin pan thare sure le, turu nau sau pan thara po. Cemar mimi ana ba, cemar agua lo, turu kugan lu sobi ye sese leben libi ta lay. Kau mesti dah tu weni o, kau mesti si mah tak kaya bi. Tuhro, mipo sah dong ni lah, jia lah, jenar lu mah semua sih. Wanai ha, ngah pihak le nenek tadi jom kau cawau. Di kau ni ngah bawa tu, ini bazon ludiya kuda light. Ngah siapa bawa? Ngah siapa tadi lu ngah bawa le tadi dua bi. Raja mulu di kau ni o, jadul tu pun sempit thara. Tu bawa jom pihon ane, wanai jom aku seni le sahunin bangun tanah raja, melu ane ni dah insa pihon le bang. Sahunin bangun ramai dah tu pihon su, tadi ya dua bi, dan jom aku seni. Melon awal eh, belum ni tadi biar memandi aja, ni dah tak sesuai sih ni barai. Kau beli lepas itu awal, melon yang ni mewong bima, kui kui ni ini. Sama ni baru, ada jah, ngaji biar kamera, mau bantuah ni, tu barai. Yang ini aku, lepas mune tau biar le. Aku ni tu, oga lu yang ni, cuma light aje. Ah, melu barai ha, ni orang begi memang jual biar light bu bima. Aku lo kenal ni ni baru, lu yang ni tu lo lu di tak kan taro, cijin le yang tuan ni jalan. Lu yang ni ni tuan light bu bima me. He, kau melu. Cuma mida azuri tu elu yang ni u, pihon la sah cia mabe. Ada mabe cina ni me. Ku melu ni tu, cuma u tak kuen bi ba. La sah cia lu resi pihon pihon ni de, sahun ni bangun cibi jole. Tu pihon ni naik sian bi, melu ni kujen sami ba. Pihon ni no sahun ni bangun, belu ya jual dia u, pu bi sijin jole. Lama kan ni tu le, biaya kan ni lapo. Melu orang tu ayah ma, sahun ni bangun ayah si lai de. Tu orang mibung bi ma, pihon tu lu ayah ba. Nampun ni jual dia kamera, cina u kekah bi, melu orang le pihon cua tu. Tena ikan jual dia kamera, tang tang yang miao tang bi jo, melu pihon la gay de. Tang tang yang gule, langgu tu ini utte, nampak kau biang cua dua biang. Kuri jinno walau mian ni, telau mian ten lah biang apa. Sangni biang le, melung balau melu di lula jang, sangji ni lah ni. Melung le, wah mian u, kue jang si piabi. Wah ti yang kaje jen aku ya biro. Ale malle tang tang yang gule, niat telai. Telau tang mian le, langgu naya u, bau bau biro le, tu tebi tanpi anglo. Biang le, tang tang yang le, ya tarai, tayang u galai bar. Tang tua piadau bi, ya lu tarai dua le, kan aku piad dua le. Apa malle, lu dia ngowin naya, bau aku le, le biro. Adi abang gule, abai pun belu deh terkhar kule, terlay bar. Ni dua ngah akan di dalam pun betala. Ni ya tanya jani masuklu. Nabi lo, ni ngah siapa bersuara deh ni, ini terkule jula yo. Oh, ada gule kebi deh dua yo, kulo kuni sangsau deh dua yo, jizu deh mara, kume lo ye. Ini nyai nyada abah bawa dua jen, dia ucap macam mana? Ngau no. Siapa yang mahu anak jale melu? Aku ngah rua yu aja cintu deh dulu, pih dua bi, dia gule dia kau gule piye lain. Melu zaga jang sangni mana dia gule, ni je wang dana sini lah bo. Melu ale sasa je tadi thale. Tuduh pengkhon ni ni yau, yang tu ti dah masuk le dua le, langgu pak wenjin ule, tiri pen wara pen utama kau le. Eh, tangan yang ni wara pen ule, tuduh pengkhon ni yane, alung wira ya kani, tegur tegak tua kau le. Sangni mana dua le, kan aku ti dah bilu bilam ulu le. Melon ni wembule lepsi lono le, bi ma aja. Wembule lepsi lono le, melon tu kain dua ni ali. Yang ini melon yang wene, ading wembi eight. Melon le wembule cuci apa le? Oga lu yang mian le, bi ma cuci jin le bilu tua dong ni tua ni jale dua. Melon ni sangni mana dua le, melu apa ni, bi ma ti ma cuci. Melon awal je kah gonga ni mah biar cua yang le tu duri thale le, thong jang mian thong thale tu le tau gong mimi sisi ya, sa gong le dina awal le xiapu ya, na lakang langgu dua ni mah ini ni ni na ne sauni mana zaga biao biao bi, tiao jang tiao ti biao le yeni keme lage bal, wen beli lepiu long awal le sauni mana keme ni bi pide le, wen beli lepiu long awal le sauni mana melon tu in kui bap ma bape, tapi bi ji la bi wen beli lepiu long awal le piang le lage le, a tau gong mian cua yang le hodi bati masar bape. Melon tangan yang lain, tangan pihak ni ama, atau sih sana lili, kau sana ni dek. Melon awal piang ni lari, wembuli lili, cini udri, thami dah jang, atau sih piang juga lili.
Nani de gala de male, sounding bamole, two little at below petabi. Picatasi and dole, then baby or bima teasy, alemia picatasi and legion pee. Melon male, lenagon ku yala deli. At the chalanet of mobile, yaujail and yoga and she and rejudabe. Dagon hojalo yan, rejudabe, comi yani, robado, comi de la, biancon della. A biobione lo temia dole, copia yamale, and reju, melon the bojare dre. Say on can't bind me up, say you lag it. Nuejo le lena pie, don't you yan, do it hara jongle, nuejo. A thing of yate game yao, yep, on pillo jar. A sabino same beuli, nuejuro, do pillo den yamadore abin. Do wa la la tea. Melo ale lamashawe, me deep yakan in a yakan, same beam let we be, let we legit. Ninja mabias, whenever jizo legion needed dwelle, nuejo, luya pibi. Jimma tima la recamaro, lemia mumashi dear dwelle, lemia on legion abian. A go melo, swear, do jirabe, do yonele lamashot up. Do miado yamagonole, do miata, don't lisa, pojuzama, doga jama, po sounding. Gomelon, Yamagamuli. Jamat Kulong, Mijijine, a gomelon say summa. A two zamba mimule, meba, same as who. A gomoyam you, the dreamyaula, Mabianjimula. Gomelon, sounding me to read or shima. Sounding by as a gajon le melon and Nanja Dorelli. Do be alarm you, sounding me, meba, napa. Cheer at ten ten layale, do a tree ionema polabi. A cubin yau, a bidua dozin zilia pola gate. Do yamale, ogada luyamia jang, te doare. Do see a podi a yodu yale, a tree male. ပေါ်လာတာကြောင့်လေအံကိုကျိတ်မိဟင်မပြန်တော့ဩကလူရိုင်းနေအားလုံးတေးသွားရင်တော့ပြန်မယ်ဩကလူရိုင်းနေကိုအားလုံးတတ်မှာလားကလေးမိမတက်ကြီးပဲဦးတွေကိုရောအဲ့လိုမပြီးတော့ငါစရာမှားထားခဲ့ဘူးလေဩကအီမလူတွေကိုအန်ဒီရဲ့ပြုတ်နိုင်တဲ့သူတွေကိုတက်ခွင့်အခွင့်ရေးရခဲ့လက်လုံးမခံနေတဲ့ဩကလူရိုင်းဆိုရင်အားလုံးတတ်ပြင်မယ်ဟင်ကိုမဲလုံးမားနေပြီထင်တယ်တခြားအပြင်းမရှိတဲ့သူတွေကိုဘာလို့တတ်မမ
ตัวอีเดียจะเชียงฮะลูดีเปล่าตองตักเข็ดเลยอ่ะคู่กูได้มาตั้งในมีเมตุมีอาจุยเลยสามนิ้วมาเป็นน้องพี่เราไม่มาเรื่องส่วนเลยกูได้ไม่มาเลยเป็นเมตุรู้อยากจะชาบีเดือดดาวสามเองมาก่อนสัวเรียนมีบ้างไม่ทุกปีเมตุก็จะเจ้าเสียเลยคลิปย่อบาทูเลยน้องเราเชียงมาลูจีพี่เราลูดาวเราไม่เลยออกมาเป็นอันนี้เราชงอยู่อ่ะอารมณ์ตัดเต็มตัดเล็ดตัดกูไม่ลงเสียสิบแปดสัญญาลีซาบุกองเลยตุเดียวลูกเปล่าเลยเนาะตุเปล่าเลยจะกัดได้เป็นกูไ
င်ကို့အန်နီရဲ့မပြီးတဲ့သူကိုတတ်လိမ့်မယ်လို့တော့မထင်ဘူးတိတ်ဆန်းဟာနေပါဇက်ကိုပိတ်ထားငါဆရာပြောတာဘာမှမမှားဘူးအားလုံးအမှန်နေဒီလိုလူသားချင်းစားနေတဲ့သူတွေကိုထားရင်ကောင်းကျိုးထက်ဆိုးကျိုးပဲရှိလိမ့်မယ်လူသားပတ်ဝန်းကျင်ကိုလည်းဆိုးကျိုးပေးသူတွေကိုငါတတ်ပါလိမ့်သူတို့တတ်လို့သိရင်အဝီစီဂျိုးကန်နေရမယ်ငရဲမှာထာဝရနေသွားရမယ်ဆိုရင်တော့ငါတတ်မှာငါလို့ရက်ကိုမကြိုက်လို့နင်းထွက်သွားချင်လဲထွက်သွားလို့ရတယ်နော်မဲလုံးကလည်းစောင်းနေပန်းကိုဒေါသတကြီးပြောဆိုရင်လက်ထရတဲ့မြောင်းနဲ့လည်းအနီးနားအစ်ပင်စီကိုအာကုန်လွှဲပြစ်ပေါင်ရင်တော်တွင်ထဲကိုထွက်ခွာသွားခဲ့ပါတယ်။စောင်းနေပန်းကလည်းတပြင်းတစ်ချက်ချလိုက်တာပေါ့။မဲလုံးကတော့စိတ်တန်ရာပြင်းထန်စွာရနေပြီမှတိလိုက်တယ်။မဲလုံးကစိတ်တဘောရကောင်းပြီးတော့ယောက်ျားကောင်းတစ်ယောက်စိတ်သက်ရှိမှန်းကိုလည်းအနေကြလာတော့စောင်းနေပန်းကတိပါတယ်။မိန်းကလေးတစ်ယောက်နဲ့လူသူကင်းနဲ့အဝေးအချက်မှာလှိုင်းကူတစ်ခုတွင်မှနေရတော့လေသူ့ပုံမယိုးမသားစကားမယိုးမသားအကြည့်နဲ့လည်းကြည့်သူမဟုတ်ညီမတစ်ယောက်လိုဆက်ဆံတတ်သူဖြစ်တယ်လေ။ယူသားအေးစေးပြီးစိတ်ထားတည်ကြည်ဖြောင့်မတ်တဲ့မဲလုံးပေါ်မှာစောင်းနေပန်းကတော့သဘောကျမိတာမဆမ်းပါဘူး။ဩကလူရိုင်းနဲ့ပတ်သက်ရင်မဲလုံးကလည်းစန့်ကျင်ဘက်လူသားတယောက်ဖြစ်သွားတတ်တယ်။အမမန်ကိုစင်ကျင်သုံးသက်နိုင်စွာမရှိ။အားလုံးကိုတက်ဖြစ်ရန်သာတွေးနေသူဖြစ်ပါတယ်။တဏီကုံထွက်သွားတဲ့မဲလုံးကလည်းညနေဆောင်မှပြန်ရောက်လာတယ်လေ။ကိုမဲလုံး၊ကျမပြောတာစိတ်ဆိုးသွားရင်တောင်းပန်ပါလေ။အေးရန်သူတစ်ဖက်တော်ထဲမှာစကန်းချထားတယ်။အခုညတိုက်မယ်။နင်းပြင်စင်စရာရှိတာအစင်သင့်ပြင်ထား။မဲလုံးကလည်းစောင်းနေမန်ပြောတဲ့စကားကိုပြန်မဖြေပဲရန်သူကိုတိုက်ခိုက်ရန်ပြောလိုက်ပါတယ်။မဲလုံးကတော့ရန်မုံများကိုစစ်ဆေးကြည့်ရမှာ၁၀ချက်စာလောက်သာပြစ်ခတ်ရတော့မှာကိုလေ။တကယ်တိုက်ပွဲများအတွက်လည်းတိုက်ခိုက်ရန်ခြံထားလိုက်ဒါချီကိုကြောမှလည်းຫນွေကျိုးခွေကိုလက်ကကိုင်းဓမြောက်ကိုခါကြထိုးပြီးတော့လေညနဲ့ချိန်မှာတော့လှိုင်ကူတွင်းနဲ့ကနေထွက်ခဲ့ပါတယ်။စောင်းနှင်းပန်းကတော့ညအမောင်မီးမထုံးမဲ့သွာလာနေရတာမို့လို့စံတဝါဝါရှိတော့လေမဲလုံးကတော့လမ်းကြောင်းကိုတော့မမောင်ခင်ကလေးကလေးလာထားပြီးတာကြောင့်အဆင်ပြေစွာသွာလာနိုင်တယ်။ဟေးနင်းအတန်မထွက်နိုင်တော့ရန်သူတွေစခန်းချတဲ့နေရာနဲ့ညီလာပြီ။ငါအင်းကြီးစောက်ကိုကင်ပြီးတော့လိုက်ခဲ့။နှစ်နာရီလောက်သွားပြီးတဲ့ခါမှာတော့မဲလုံးကလည်းစောင်းနှင်းပန်းကိုသူ့အင်းကြီးစောက်ကိုကင်ပြီးနောက်ကလိုက်ခိုင်းနေပါတယ်။တောင်ကုန်ဘူးထိတ်ကိုရောက်တဲ့ခါမှာတော့မဲလုံးကလက်ကုပ်ရင်းအောက်ဘက်ကိုညွှန်ပြတယ်တောအုပ်တွင်ထဲမှာလည်းဆယ်ယောက်ခန့်လူရိုင်းတပွဲကိုတွေ့ပါတယ်လူရိုင်းတွေကလည်းတောဘက်တကောင်ကိုမီးမြိုက်ပြီးတော့စားတော့နေတောင်ကပူအစွန်းအထီလည်းမြားတကန်ပြစ်လောက်တယ်အကွာဝေးထီရှောက်လာပြီးတဲ့ခါမှာတော့မဲလုံးကလည်းရက်လိုက်တယ်နင်ဒီကနေပြီးတော့ပြစ်ဖို့အစင်သင့်လောက်ထားဒီကောင်နေအိတ်တော်မှာစပြီးတော့တိုက်ဖို့လုပ်မယ်ငါစပြီးတိုက်တော်မှာပြစ်တော့စိတ်ချပါကုမဲလုံးအေးတခုတော့မှာခဲ့မယ်တနာတာတွေညတာတာတွေနေမတွေးနဲ့ငါတို့ကျုံးရင်ငါတို့ဒီကောင်တွေကတစစီလုပ်မဲလုံးကလည်းစောင်းနေပန်းကိုတော့နှစ်ကိုယ်တည်းကြားလောက်တော့လေတံတိုးတိုးနဲ့လည်းမှာကြပြီးတော့စောင်းနေပန်းအနီးကနေထွက်ခွာသွားခဲ့ပါစောင်းနေပန်းကလည်းရင်ကုန်စိတ်လှုပ်ရှားစွာနဲ့ရှိနေတာပေါ့အခုတိုက်ပွဲကလည်းသူ့အတွက်ပထမဆုံးတိုက်ပွဲဖြစ်နေသလို
Say low shabby dole, duly meated and yama joe swimmet in the evening. A same thing meated tally body. Miana opiomajazi and lay, meatar and yale, tedemale. Piapio nangu, cutare, above Tom Bidi Pissi. I'll go on with Bidi Pissi, Miana and Nia Lebido. Lanyon Lebi Doma lem hope. Melon, we will be cassina yet, race and ye biane, duly jule, bulo, bitterly. Sonny male, duly, malejimi, joe, tena, lawe can joe be your legion. A jodin jenna to do miada and lay, we will be cane. Boba be all, lanyon redo ma surajo. Kimbe go, miubo, ten habido, chalti dojima, a chota be, mian and bulo. Miada now my tatare, miaya gule, a dojem, we mian a dozen, hardily. Then machine to let Piaba and chon hardy. A chon bulo hard and yamale, a sin yan, a chon hajin pibido. จะก้องที่เองเลยตีนเองเลยจะก้องมาที่เองเลยเปลี่ยนทางในใจยาหน่อยโอกาสเราเลี้ยงยาเลยตัวเราเก่งสาบีน้ำมายันเด็กเข้ามาไอ้เสียงเล่าจ้าบาร์ตัวเราตั้งนี่เลยยันดูที่เอาชีเรตัวเลยกินน้ำมาที่เอาทับีโรไอ้เสียงนี่จ้าย้าบาร์ที่พี่นัทเสียงนั่นอะไรลีตัวเลยเด็กเสียงชอบกันสาชีนี่ล่ะลุยยาเลยต้องลงไปเลยไอ้เสียงนี่จ้าบีพี่บาร์กินน้ำมาลุยยาเลยเทมูเทียงยามีทับีโรเลยมีมันยังสิยังพูดอะไรกินน้ำมาเลยตัวเราสังเกตยาบีบาร์เลยหูนี่
ยังดูอันนี้เชิงกับยามาเลยแต่กันยอดคู่เนี่ยมีบีเมลงวันเนี่ยเกินมาอู่ท้าเนี่ยต้องเลี้ยงจะจัดได้ทุกขันเลยเมลงวันเราจะมีเอาเด็กแพ้หน่วยยูเด็กแพ้กันยังดูมีไอ้หนี้เนี่ยนิวชิงกันตัวเลยไปเมลงวันยังดูเลี้ยงไอ้เว้นใจมีซีซันท้าตัวเลยยังดูอันนี้เชิงกับยามาเลยแต่กันยอดคู่เนี่ยมีบีเมลงยูเนี่ยเด็กเนี่ยพี่ตัวเลยเชิงลุยยันเดียวก็โน่ละราจาวเมลงวันมีด้วยตัวบีเมลงยูเนี่ยเล็กกับทำยามาเปลี่ยนลอยยามาหรอ ลุยยันยังยิ้มไปกูที่มันไปรอแต่หน้าจีเนี่ยเลยโอ้ยยามาลุยยันมีอารมณ์อะไรโน่ละจ้าวอะไรปีนี้ตู้รู้ภาษาสกันเนี่ยโอ้จ้าเมลงวันเลยตู้แล้วเนี่ยพี่เขาพูดลงนี่เลยลุยยันยังแรงกันอยู่แล้วกูรอแล้วก็หน่วยจูเนี่ยพี่เลยยามาแล้วกูยิ้มไปตัวเลยตัวเลยสองสวยเลยตัวเลยเที่ยวแรงเลยพี่จ้าตัวเลยเมลงวันเลยน้องชายลุยยันเดียวกันแล้วเนี่ยพี่ยังตัวแล้วเมียวนี่ยามาทุลุยยันวันเลยพี่คุยไม่ยากเลยมีอะไรสิ่งอะไรตู้ยัง
ထွက်ပြေးရင်လုံနေတဲ့လူရန်ဦးတယောက်ကိုလည်းလယ်ပင်ကိုຫນွေကျိုးနဲ့လှမ်းပြစ်အနောက်ကိုဆွဲယူပြီးတော့ဓာတ်နဲ့ထိုးလိုက်ပါတယ်ရုတ်တရက်လှမ်းတစ်ချောင်းကလည်းသူ့ထံတိုးဝင်လာရမှာရော့မဲလုံးကရှောင်လိုက်တော့လေလှမ်းသွားတော့သူ့ရဲ့နံချောင်းကိုရှက်ပြီးတော့ထိသွားတယ်လေမဲလုံးကိုလှမ်းတဲ့ပြစ်သူကဒူးထောက်ခွေလဲကျသွားတဲ့ခါမှာကြောမှလည်းမြားတစ်ချောင်းကစိုက်ဝင်နေတယ်လေအပင်ပေါ်တက်ပြီးတော့ထွက်ပြေးရင်လုံနေတဲ့လူရန်တယောက်ကိုလည်းຫນွေကျိုးနဲ့ရိုက်ချပြီးဓာတ်နဲ့လည်းမတိမချင်းထိုးတက်လိုက်တယ်လူရန်နှစ်ယောက်ကတော့လွတ်သွားတယ်လေတခြားသူများကလည်းတေးသူတေးဒဏ်ရာရသူရမတိသေးပဲရှိနေသူများကိုမဲလုံးကလည်းရက်ဆက်စွာတတ်ဖြတ်လိုက်ပါတယ်သူ့ရဲ့လုံနေကြအတိုင်းရန်သူများကိုခေါင်းဖြတ်တစ်ပင်ပေါ်မှာချိတ်ထားလိုက်တယ်လေလွတ်သွားတဲ့ရန်သူနှစ်ယောက်နောက်ကိုလိုက်လို့တော့လေအမောင်တွင်းထဲမှာလိုက်ရင်အဆင်မပြေတာကြောင့်လက်လျှော့လိုက်ပါတယ်ကျဉ်းနှံမှုကလည်းမရှိဘူးလေနံချားမှလည်းလှန်နဲ့ရှက်ထိုးခံရတဲ့ဒဏ်ရာလေနာကျင်မှုကိုခံစားနေရတာမဲလုံးကလည်းအိမ်ကြီးချွတ်ပြီးတော့သွေးထွက်နေတဲ့ဒဏ်ရာကိုစီးနောင်လိုက်တယ်နှစ်ဖူးစီးတံမီးကိုဖွင့်ပြီးတော့လေစောင်းနေမှရှိရအောင်အမြန်ပြေးလိုက်ပါတယ်ဒီနေရာကနေအမြန်ပြေးရမယ်ဟာလူရိုင်းနှစ်ယောက်လွတ်သွားတယ်တခြားလူတွေကိုခေါ်ပြီးတော့လေအမြန်ရောက်လာကြမှာပဲအကူမဲလုံးဒဏ်ရာရလာပါလားတော်တော်များလားဒဏ်ရာမများဘူးကရှက်ထီတာအင်းငါနောက်ကလိုက်ရင်သွေးဆက်တွေကိုသတိထားချက်ချင်းပြန်ပြီးဖောက်ချက်ချင်းပြန်ပြီးတော့ဖြောက်အောင်မယ်ဟာဒီကောင်တွေကသွေးဆက်တွေကိုခြေရခံပြီးလိုက်မှာတေးကြတယ်မဲလုံးကလည်းဒဏ်ရာကိုတင်းကျက်စွာအိမ်ကြီးနဲ့စီးနောင်ပြီးသွေးဆက်များမကြစေရန်သတိထားပြီးတော့ကြောက်လိုင်ကိုရှိရအောင်အလင်းမြန်လျှောက်ခဲ့ပါတယ်။စောင်းနေပန်းကတော့မဲလုံးရဲ့ဒဏ်ရာကိုစိုးရိမ်နေတာပေါ့။လိုင်ကိုတွင်းရောက်တဲ့ခါမှာတော့ငိမ့်နေတဲ့မီးပုံမှာမီးမွှေးပြီးတော့လေဒဏ်ရာကိုမီးမှကင်းလိုက်ပါတယ်။တစ်ပိုင်းတစ်ခုကိုလည်းပါဇက်မှကိုက်ပြီးဒဏ်ရာကိုတော့ဓားပြားနဲ့ဒဏ်ရာနဲ့ဖိချလိုက်တယ်။မဲလုံးကတော့မချိမဆက်နာကျင်မှုကိုအတန်ခတ်အုပ်အော်ပြီးတော့တစ်ကန်းကိုလည်းဖိကိုက်ထားလိုက်ပါတယ်။မျက်နှာလည်းဖြူဝဲဖြူရဖြစ်ပြီးတော့နှကမ်းများကလည်းသွေးရောင်ပျောက်နေပြီ။ဆေးလည်းမရှိဘူးဒုက္ခပါပဲကိုမဲလုံးရဲ့။ငါကြောပုတ်ကြီးထဲမှာထိကိုက်ရှာနာအတွက်ဆေးမြင့်ရှိခဏယူပေးပါလားမဲလုံးကြော်ပုတ်ဤတွင်ကနေစိမ့်မြက်တစ်ခုကိုစောင်းနေမှန်းထုတ်ယူပြီးကြောက်ပြားတစ်ခုပေါ်မှာရေနေနေနဲ့တွေးပြီးတော့မဲလုံးတန်ရောင်လိမ့်ပေးလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့မင်းတိုက်တာတွေတကယ်ကောင်းနေကွာကဲငါနားတော့မယ်ဟာနင်းလဲနားတော့ကိုမဲလုံးတခုခုဆိုရင်ကျမကိုနှိုးပါနော်အာမနာနဲ့မဲလုံးကလည်းသူ့အိပ်ရပေါ်မှာနွမ်းလျာစွာလှိမ့်လျောင်းလိုက်ပါတယ်ဝင်ပလီလေးဖြူလုံးကလည်းရင်ဝင်နဲ့တိုးလာတဲ့အကြောင်းခေါင်းကိုဖောက်ဖောက်လေးပုတ်ရင်အိပ်ပျော်သွားခဲ့မဲလုံးအိပ်တော့မှာစောင်းနေဖြူကလည်းအိပ်ရဝင်ခဲ့တယ်လေမဲလုံးကတော့တန်ရောင်အရှိန်နဲ့အဖျားဝင်ပြီးတော့ကြောင်ကရန်းတွေထောက်အောင်နေတဲ့အတွက်ဆောင်နေပန်းကလည်းစိုးရင်စိမ့်နဲ့မအိပ်နိုင်တော့ပဲမဲလုံးနားမှာရှိနေတာမဲလုံးရောင်တဲ့အထဲမှာလည်းတင်းတင်းလိုင်လို့ခေါ်တဲ့မင်းကလေးနာမည်တစ်ခုကိုလည်းသတိထားမိလူရိုင်းများကလည်းညအမောင်တင်ထဲမှာတောင်းတင်းလိုက်မရှာကြတဲ့အတွက်အနေငယ်တော့စိတ်သက်သာရာရခဲ့ပါတယ်နောက်ရက်များမှာမဲလုံးကလည်းအဖျားရှိန်နဲ့အိပ်ရာမထနိုင်ခန္ဓာကိုယ်ကလည်းချစ်ချစ်တောက်ပူပြီးတော့မျိုးလုံးမဖွင့်နိုင်အောင်ဖြစ်နေရေဘက်တိုက်ပေးခြင်းဒဏ်ရာများကိုစေးလိန်ပေးခြင်းအလုပ်ကိုတော့ဆောင်နေပန်းကပဲပြုလုပ်ပေးတယ်စေဝါတိုက်ကြွေးစရာမရှိတဲ့အတွက်လည်းမဲလုံးတို့စိတ်ပူနေမိတာပေါ့အပြင်ကိုလုံးဝမထွက်ရင်မဲလုံးကမှားထားတော့လေသူတို့နေမကောင်းရင်ကြိုတော့အောင်မယ်ဆေးပင်များကိုရှာရန်အတွက်လဲထွက်လာခဲ့
Nyaji down there to Leo Joma Lebidole, Melon de Miao, you gave it. Bonjour, question a daughter in the old wing up. Saving Miao, attend our shop with Bido, saving Dreda Kamalo, a pain like do you get? Saving Yabi Bianare Kamale, Dodo de Miao, Jaraja, Bon Awiji Amaro, Lena Kain, Luyan de Zuale, Kalana Dodu and Piadora Ole, they take him, Dreda. Luyama, we do our Majau Langusia, Bianla, Tatragan, and she, and a young Tedarun, the Tong, Dreda Jongle, Gola, Gaelic. Say the Melon, two down Bidole, Waji Dodin, Ojine, Yojo, Melon, the quite dolly body. Melon, Luna, so in any, the Dado, Le Dado, Dashi, don't be the two sit, knee like. Say, Joshua, the Ule, Nayakan, Dole de Camaro, Melon, Le Piaja, Dobido, Abia Bido, Lo Shamu, or Mabulon, and you. Sound a man, Yasu, you know, Jay, Janune, Melon, Nama, Puzu, Bidley. Two bomb for two sin, the Dale, the Pipin, and Jolong Bola, Kaby. Two yard or the Yabo, Yana Pontacule, Piddle. Don't lay a drinema, Yakam, Yakone, Camaro, a beam, Trabido, Sound a man, and Yaka, Doshami, Sodao. Melon at the bomb do dole, Madada, only. Duale Abia Bido, Malushan in a chini mulu. Dudo going town hard and Niam Yama, a dibi Yashi and Niam Yaule. Lanyo, be labor. Luyam Yamadu and a two majare. Madada Yuda, sound name on Loa Dole. Say God of Machauli. Sound name bandole, Melo and Sabu, name it. Sound name man on Ilegrea Tadwadi, Yeni Lina Ilama, Pianolai. A dozen yaule, down name a tebi or tanner. A charlie daha, near the cuckoo pinny bidalo, so yenny. Luyani and Madu Abu, same abu on it. The men are gone pinny, Lujani. Dakare, Manai Lugo, where Quebido, De La Ara, Dode Lame. Sounding man at the Mio Chabido, Nako Quebi, Debbie, Sharp with Hara Dina Miao, Tate Vianelli. Be Mani Dole, an army unite the Vene, Tinja Miao, Sharp with Bidole, Langu Dine O Twin. She gong you le, she deni ali. A low Miao, they settle lonely there, sounding man with Gibidole. Melon, let's see me gong Pimmy. Nindo be Mani Wabeha, Nunga, Anabari. Oh, Kumelo, Negono, let D load you, Dow Shout Lonely Rabelli. Kumelo, Kumes Role Lamacam. Jama Kulu low big when Yara Wanda Masoma. Honey be going or tea loading him loba nidoha, Abe loba. Dane, Kumeloa, tea do mute at the low, need orama. Easily Boaraku, Nimadojimula. Toda Yanuri machine boam you, Nimadojimula. Now Nidhi Jala in Oma Biodavua, a kudo allo same mule machine do. Naja made it a ninjayo. Jamaro, Ijane, Boatakuma, Nijene. Ludune waited on Goma, teta in little long salt. Ain Bibale Malebami in his Saitame. Jama in Lima, a gune pulon, caught hamily. Melo, Majivene, Wimbley lip pulon, Sajuin and a genus of Yumi Biolare. Sound him by a segula, agent on lavari. Melo, I let a pipi in a jama lavi. A chain I let a pipi beyond Lebido, the Nicho, Naniko, Yola, Gabili. Pulonly, I let Doria, Wimbley Mialu. A sad down Masha Puyabe, a sent in Wallins or Sador, a dwelle. Gima, a Wimbley, you go, Pilla, Gabi. Yellow wear, Langu, Dunema, the Gone, Tavalu, Le Miaro. Dudo Don and Yau, like de. Janu Miau, Majakana, Daika Yamale, Wimbley lip pulonale. When you are below, take a beat it. Melonale, Yanu Miao, Daka Yama, sound him and below tarret. And I am in a phone, Dabio, Daka de Dole, the other seed gone chile. Oga Luyamia Jarema, Name Gila. Oga Luyamia, Majakana, Daka Biole, Dudo Lumiada, Dosha, Debio Miani, the Dread. The Shani Yamiao, Shounding, Yaredale, Dudo Negate, Jolangu, Sunobi. Luyamia Bia, Nago, like a body. Pulonale, Danyama, Melon, Sunka, Bido, Tadorelli. The Dow to Kuma, Sakan Chani Zimaro, Wimbley Uda Miao Jarre, Pulon, Gontan Chi. Few long let Bianbi Udan Bidley. Majagama, a me popane, a few young Wimbley Malitagon Usone. Wimbley Dogale, Melono, Scanchar and Neo, Jola Gate. Few long or Jola Machine, Wimbley Malaysia, Shaldwine. Wimbley Malay and Neo, Miakema, Wimbley Egon, a few long shima, but yellate. Now, Jopianema, Gomalina, Gaimes, with a Pons and Lule, Melon, Pionaba. Few long at Wimbley Yale, they may Gajarabo. Wimbley Jin Takayama, Few long had a child Wimbley Yale, Dijon Dadole. Few long Ada the Lu, Nyan Yene Dwale, Taibuyale, Chigon. ตะกอนเนี่ยตะกอนอเปลี่ยนแลตักไข่ยินวินบลีอีแลမျိုးအလေးမှာတော့ဝင်ခဲနိုင်တယ်ဖြူလုံးကလည်းမလွတ်တန်းခဲထားပြီးတော့ဝင်ပလီอีကလည်းမန်းဖီးတယ်မပြူတော့ပဲနားကျင်စွာအော်တယ်ပြူတယ်ဖြူလုံးကဝင်ပလီမာလီကလာတော့မှာဝင်ပလီอีကိုလှုပ်ပေးလိုက်ရမှာဝင်ပလီอีကလည်းပြေးလို့ထွက်ခွာသွားတယ်ဖြူလုံးကလည်းကောင်းကင်ဘုံမော့ကြည့်ပြီးတော့ဦးတန်းပေးလိုက်တာပေါ့အောင်ပွဲခံပြီးဦးလိုက်ချင်းပဲဖြစ်
ပြူလုံးကလည်းနေရာမှာတင်တွေ့တွေ့ကြီးရပ်ပြီးတော့လဲဝင်းပလီမာလေးကိုကြည့်လိုက်မဲလုံးကိုကြည့်လိုက်ရှိနေတာပေါ့မဲလုံးကငယ်စဉ်ကလေးကမွေးလာတဲ့ဖြူလုံးပေါ်မှာလေအလွန်တန်ရုံးစဉ်ရှိပါတယ်စောင်းနေပန်းကလည်းဖြူလုံးကိုအလွန်ချစ်တယ်ဖြူလုံးကလည်းချိန်တန်ရွယ်ရောက်ပြီးတော့သူ့မျိုးနွယ်များနဲ့နေထိုင်ခြင်းတော့လဲမဲလုံးတို့ပေါ်မှာတန်ရုံးစဉ်တွေ့ညီနေပြီးညီနေခြင်းပဲဖြစ်ပ
明来前一天越洋那边呗，
mien miuri ne neje ma po. Tuan ni wa gua, ma tau gini dekah lau do perhati aja gua. Melong ale mien mien wan ni ba le, adam mien ale apa kah bi dong ini. Pulo, ngaruh mien me tuan ne no, ngaruh si le la le. Niu mien ne teriak ni me pulo ye. Sang ni ban ale ngosai li si ni ba le, tua le pulo ne yuri ya kaya ro me tua le, ma kaya ni jen pi ni. Ni yau dale pulo bui pe cha jala po. Tua lo pulo, tua lo. Melong a tua kah ni le tua le, kau ngai sai cha bi lo, je sang ni le wembuli Malaysia, pulo a xiao dale ba. Nasib nasib dari ini, melon itu asal jibi. Wembley malin itu tu, mahu tu ini wenyau piak gue dua barai. Sangat banyak le melon yang gue ini u jen tu yang bijak le, wanita soalnya ngosai ni. Melon ale ni ayam si cah bijak tu ini jani lah. Melon ni awak le, awak ada luyan ayam aku layan tak kaya, cintung ni lah jadu agak. Tanah kau le tak boleh mah tahu ini ni yang gue bijak tahu mian lo. Tanah kau le mati apa sih tengah zaman, mati orang sah tika mian le. Jadi dua le dua le melon si makan piak. Aku dua orang nuju daru dasu tahu bijak le. Yang tu mian u tak kaya ni ale. Sang ni bayang le dulu le piak bijak lekar le toto teh ni bi. Sang u wenyau la ramu lo sini mian le cah sini dulu, ayah le ti ti dada bola barai. Melong buah mal le nautan mami ni aja, ni tu tinggal yau la ker. Sini mian pon ni le tangja le nak ku melong ni ya piak ni jat. Tapi dua le oga mian aku lain ni je me piak barai. Ha, oga ni ha piak piak piak. Ale wenyau tak kaya bi. Melong ni ya sih u lantai cang la sai tau cibi. Pada pada cah siapa ni, toga luyan mian tu ya rajang le, melon ale jenche biro, sang ni ban lagu suai biro, pi barai. Naga luyan mian ale nyadaan bi biro, lay darapo. Ha, ku melon, dari sa? Eh, sang ni ban? Kanjeng mian ale melon nu bawa masih menyeu le, kuin biang upsi bija amaroh, ni awda jalai jat. Aja maroh, londi ya nate jago barak ku ale, tulu ya si masih niwe. Sabi niwe mian jenjang pi barai. Ni awda le jenjang mian upsi ni se, lantai cah ale melon te te tuwin lay amaroh. Sang ni mian ale mati mian cah le lalu ku biro lay barai. Melon awak dari bayi ni ni siapa ni wenya beli dah. Lantau le sahun bayi wang bayi ko cuci pabi jauh ni cuci dah. Awak main bayi ni ko jalan cina tu tu. Luyan mian le lantai sama bayi pen. Lantai aku tak kaya dua le dengan biru melon aku cengkar lagi. Nima teri cano bawa apa pun. Aku nima jauh ke me. Ku melon. Nima he ku melon dia ok cengkar lagi bila. Balu mian aku sah tibi ada le kuah. Dah gaya aku tiya maba. Nyama zakau nama cawan aku tiya, aku kau malu nyama tiya lah, nyama tiya lah aku ye biba kuah. Melon ale sahun iman ye lawu, buipah biro ngujui nilai barai. Tuda sahun iman zakau nathang biro, janyu miao mebi bi. Aku ne ya ni cua tuan sahun iman le tizi a jom si. Melon ale sejeh ma, monje biro mohai lara mulu le, adangu cebi olai barai. Aro luri utan ni de tasi sura mela, kamya bama zakau piora tawai bi. อาสักเรียนในบางส่วนตัวนี่เลยดูอาโอกาลูมิโอมาพูอาไม่มาเนี่ยอยู่เลยบีโรโอกาลูมิโอกางส่งเพี้ยละอาโรลูมิโอเลยจ่ายมาอาไปยังไม่เลยแต่เช้ามูยูเต้าซาตูมิอาหน้าวัดเดียวโคลุสูบีอาอุเบย์ว่ามาเลยเล่ามาขันอ่างเตรียมปุ๊บบีโรเลยอยู่อันนี้เนี่ยเท่าจ่ายอาเรื่องลูรีโออาคูปยังบีเลสซาเชนีละตัวอัตตาเรียวเจเนมีเรียดาปานเอมาเมลัยเนี่ยขันอาจับไม่จ่ายเลยอาเรื่องไปดีตัวเด็กกูมีกว่าพายันยูสิโรอาลูรีโอเมนต์นี่ละ น้องแกเรียนนั่นเองจ้าวะขมิ้นตาอุตลุสูบีลุยยังอายุเนี่ยไม่ไล่ขันบีตาไล่ได้เจ้าเสียไปตัวเดียวเลสอาชีละอ๋องาตาอุตลัยเดมูจูเล่นเนี่ยเป็นเช่นละแม่มีลาบกว่าที่กองตัวตัวส่วนเนี่ยงาลุงอายุลงเลยอดีตตั้งในนี่ทวีแม่ที่กองอันไหนมาปีเลยเปล่างาลุงลุสูบีรอเช่นไล่จ้าแต่ยานี่เนี่ยดูดูช่องเนี่ยเปลี่ยวจ้าตัวเสียเลยแต่หน้าบาร์เลยกว่าขมิ้นลุยยังมาแต่ยังไม่รู้ขมิ้นเป็นก็สาละปีรอครีมตีเดลุยยัง ลุยยังมีเอาไว้ในตัวเลยแม่ลุงว่าเจ้าหน้าที่ลุยยังกองส่งผู้เปลี่ยนคันเปลี่ยนไปเลยเมียดีเช่นนี้มีมาแล้วลีเจนี่ดีเลยเมื่อเสียหน้ากูไล่ตัวอุตส่าห์เปลี่ยนไปแล้วลุยยังกองส่งเลยโดดตาพิศวงเนี่ยแม่ลุงตั้งยันเปลี่ยนในเรื่องมาแล้วเว็บบุรีอุดังอุจ้าจีเนี่ยดูดูเว็บบุรีอุจิโต้ก็เลยตั้งมัวพิศวงนับไปลุยยังมีเอาไก่เข็ดไก่จ่าเลยแม่ลุงว่าเลยข้าจะตีเย็นเนี่ยผู้มีหน้ามาจะไล่ไปเนื้อจูบพี่มาจะมีเอาเต
ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความกังวลในเรื่องนี้ตามยาสูบยาไปเลยอันนี้เราจีเนี่ยก็แค่มุขแค่เลยเมื่อเราเลยตัวเองเป็นลูกศิษย์ในตัวเราเนี่ยน่าเลี้ยงเสียงแบบจงเนี่ยเดียวท่านเนี่ยเปียบเอาได้ใครบีอาศัยมาเปียท่านเนี่ยทุเรศเลยลูกเดียวเว้นไปเลยมีตัวมีอะไรเว้นไปอันนั้นมันนี่ยังนี่ตัวลูกยังมีอะไรอ่อนแต่เว้นไปเลยมาพี่นั่นมีอะไรพอเราอย่างนี้ไปเลยลูกยังก้าวส่งเนี่ยตัวเดียวไปชัวร์เลยทว่าพี่ลุงมีตัวเราไม่
Pulong, Pulong, or sounding bang along Bima, Uni Lia Shibari. When Bolimia, Yodia, trouble lobby,
tuo mà đại khai phen này lưu yến miêu vui đại chiến à phiêu long giáo phiêu mày hổ mày long khu mà bên nào để đoạt mày long ở lại đây đang ở khu yến mà chiến này chia sáu này phiêu long à chia đoạt này vốn là công song phiêu này bị phiêu này phiêu long à này tu lại ông người ta miêu khó bị đó mày long cái yến yếu là chả phiêu long à này sáu này mà ni mà chỉ quay vui này rồi này sơ sinh này u này vào này mày long à này mấy gì này sĩ giáo này là bao chỉ nói là nó tháo về bia quỳ phu đi đi con này ô mày là này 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 tận tận chia lại đó anh ở đó rồi bây giờ tận tận chia lại rồi quỳ phu đi mà tiếp theo số bia quan đó ai nhận tận tận chia lại này giờ bị là lưu yến công song yến tu rồi yêu bà truy lại là bây mày long à rồi mình là u nhà mà tao sai này này mấy lông ô cả tất sự bây giờ sẽ làm rồi, chân ô cả biểu khai này rồi, biển biểu này chỉ mới phía bờ đấy, chân ô tàu vào giang nam rồi, mấy lông sẽ làm ở nào thôi này này, ở đây xuyên này bên mấy giờ này chả, mấy lông, mấy hồ cao mà đi này, này giờ thế này để chả gì này, ta mà phía chả u bộ, à ba phía mà lại cố tàu vào nhà, à hồ à đi qua hồ đến hồ, à bây bao giờ biểu này mấy mà chả tàu mà đang biểu thế này không, tàu vào này sẽ cao công biểu này,他跑下马路，没弄完来tàu vào chỉ比随便来边细腻吧，假的阿龙假的。明了上比较长嘛的差没嘛的过的样的要加先哎呦我们拉那个没了没那讲先那挂没哈今天嘛明了上哪里点点的把路挂嘛先这么闹来没拉那个没了点点来来这路都哎呀闹迷的钱要你的没收呢要那比如没了的阿姆尼嘛所以拉靠近的批吧没了表表的咱俩的我的别过来加多朋友哈多吧一边明了五年哎呀没个人的没那盘过没的阿库没嘛呀，库过偏那边，等等来我来玩股票呗，家伙。现在我那嘟嘟过一嘛呗，等下一来家里，他都明年了，妈妈子呢包括，没那家伢都比先别比吧没，没那么贵子呀包。过大娃子搞用来你的，啊，这侬话过没弄呢，没为么弄？过大娃靠靠靠到来里边，大娃子搞将来过年弄完来，俺俩在家热闹包。俺姨妈伢也在那么看完屋了，别人也好差都包括，没好弄一路哑巴的。给给给给，没弄什么不玩的瓜，俺都阿龙等等来是过大比了，先别家伙没。身边多吧里面瓜，什么不玩呢？今朝这路走下来，天天来呢，梅龙路，人得是有了。他说他梅龙可比着嘞，少了给吧嘞。今朝这夜，明个老五娘嘛嘞，要个提那嘛 ，A K 啊啦讲嘞，过年三月嘞，批吧嘞。他讲我着，大娃三米数啦讲，没表白呢嘞，另外他来吧嘞。刚才那样呢，古电视被给的是哪里啊？啥也都没有，连个也打他嘞。某所破店呢，我个这是梅龙嘞，咱们那你最名说的是哪里被批吧嘞？看见？老太老太来不了，新闻早被搞成这两年后，突然电视被没收了。扫描看着，那是阿贝家房，看没？那是阿贝家里，背着面阿龙来，土味鸡肉电视吧的，看没？